Tulou pea mo e talamalu ʻo e fonua. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ai ʻi he efiafi ko eni, kae tala e fatongia pea mo e fiefia ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tahatolu Tapu ʻi hono ʻafioʻanga, ka ko e fale hūfanga ko Malia Tupu ʻImakulata. Fakatapu ki he Hau ʻo e fonua, kae ʻumaʻā hono fale, he ʻoku kei vili ʻi Palasi, pea kei kaukaua e melino ʻi Tonga. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule, ki he ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku faʻa fakatapua. Fakatapu ki he Katinali kae ʻumaʻā kau taki lotu mo e haʻa fakaʻolunga Tonga, kae fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni, ko e fakamafola hangatonu pea mei he falelotu fakaʻepisikopō pea mei Maʻofanga. Ko e ʻuhinga ʻo e efiafi fakakoloa ko eni te u pehē, fakafetaʻi atu ʻEiki, hoʻo fakakakato e ʻamanaki pea mo e fatongia ʻo hangē ko ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi he efiafi ni. Efiafi ni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻa e toko tolu ʻo e fānau seminalio, kuo lavaʻi lelei ʻenau ako, naʻa nau ako pē ʻi he seminalio ʻi Fisi taʻu ʻe fitu pea toe lahi ange ai, ko e fekumi ki he vokasio ʻo e nofo moʻui pātele ʻi he kautaha taiosisi. ʻA ia ko Filipe Tuiono, ko e talavou eni pea mei Nukunuku, pea pehē kia Savea ʻUlavalu mei Palokia Maʻofanga, pea mo Sosefo Tolu mei Haʻasini mo e Palokia Halaliku. ʻOku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ʻoku laumālie ki he ʻEiki he efiafi fakakoloa ko eni, he ʻoku tala ai e kītaki ʻa e fānau ko eni ke nau ikuna ʻa e lakanga ʻuluaki, ko e fakanofo kinautolu ki he fatongia ko e tīkoni, ke tokoni ki he pātele ʻi he fakahoko fatongia ʻi he ngaahi ouau ʻo e misa, pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he siasi. Ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ia ʻi he siasi ʻi māmani ʻoku fakamanatua ai ki he ongo māʻoniʻoni ko ia ko Pita pea mo Paula. Naʻe fili ʻe he toko tolu ko eni e ʻaho ko eni ke fai ai honau fakanofo. Kae kehe, ʻoku hulu ni ʻa e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, koeʻuhi ko e kātoanga pea mo e fiefia ʻoku kau ai ʻa Tonga hono kotoa, senituli hono ua ʻo e lotu heʻene tūʻuta ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou tui he ʻikai ngalo he toko tolu ko eni naʻa nau kakato ʻa e senituli hono ua, ko e taimi ia naʻe fai ai mo e ʻaho honau fakanofo. ʻI he efiafi ni, ko e konga ʻuluaki ʻo e polokalama, ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ai hono foaki ʻo kinautolu. Ko e taha eni ʻo e ouau ʻi he fakanofo ʻo e kau tīkoni, ko e lava mai e tokotaha mei he fāmili ʻo fakafofongaʻi kinautolu, ko hono foaki kinautolu ki he siasi pea ki he ʻEiki, ko ʻene meʻangāue ʻa ia ʻe fai e foaki ʻi he efiafi ni ʻe faivamālie, pea ʻe tali pē pea mei he fakafofongaʻi e taiosisi ʻe taha ʻo e kau matāpule, ko Kātoaki Siuma Mafuaʻuta ʻi he efiafi ni. Ko e ouau foki ko eni ko e fakamahino, ko e foaki kakato. ʻOku ʻikai ke nau kei hoko ko e koloa ʻa e fāmili, ko e foha ki he fāmili, ki he kāinga. Ka kuo nau hoko ko e ngaahi nima ngāue, ko e kau sevāniti he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea fai ʻa e ouau ko ia kimuʻa, pea hoko atu leva ʻa e misa ʻo e efiafi ni, pea ʻi he konga ki loto ʻo e misa ʻe fai ai honau fakanofo. Kae kehe, ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē kāingalotu pea ki Tonga hono kotoa. Tau aʻusia e taimi ko eni he fonua, ʻoku tau fakafetaʻi he ʻomu lotu ʻa e kau muʻaki ʻomi ʻo e ongoongolelei, kuo tau anuanu ai hono tāpuaki he ngaahi ʻaho ni. Kuo tau tākifanga ʻi he ngaahi lelei kehekehe. Ka ko e meʻa tēpū, neongo ʻoku ʻikai ke mamaʻo ʻa e faingataʻa pea mo e pole ʻi he nofo ʻa e fonua, ka ʻoku ʻi vaka pē ʻa e ʻEiki ʻi he fononga ʻoku tau fai. Ko e fononga ʻa e kakai tui ʻoku ʻikai faingofua, lahi hono ngaahi pole, ngaahi e fakafeleʻau e moʻui, naʻa mo e kona ʻiʻi ʻo e vā folau naʻe ʻi ai pē mo ia. Pea neongo naʻe maumau e lā e ngaahi vaka he folau, fakafetaʻi naʻe ʻeikivaka pē ʻa e ʻEiki ʻi Tonga kakato eni. ʻa e taʻu ʻe 200 ʻo e aʻusia ʻa e lotu ki Tonga. Pea ʻoku taʻimālie ʻo kau ai pea mo e siasi ʻi he fakafetaʻi ko ia. Neongo naʻe toki kimui mai ʻi he 1842 ʻa e tūʻuta mai ʻa e siʻi kau misinale, kau faifekau Katolika. Ka naʻe muʻa mai ʻa e kau tangata ko ē ko e ʻomi e kosipeli. ʻOku tau fakafetaʻi. ʻOku moʻui ʻafaʻafa ʻa e tui Tonga, ʻio ʻoku pōlepole ʻa Tonga ko e fonua lotu. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakatauange ko ʻetau pōlepole ko ia ke moʻoni ia ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau ngāue, ke tau kei hoko ko e kakai tōnunga ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. ʻI heʻeku vakai atu ki loto fale, ʻoku kaungamālie ʻa e kau hiva, ʻa e siʻi ngaahi fāmili ʻo e fānau ko eni ʻe toko tolu ʻoku ʻamanaki ke fai honau fakanofo ʻi he efiafi ni. ʻA ia ko e ouau hiva ʻo e misa he efiafi ni, ʻe kaungā hiva pē fetokoniʻaki, kau hiva ʻa e palokia Maʻufanga, pea mo e kau hiva ʻa e palokia Nukuʻalofa. ʻOku ʻikai ha toe liliu ʻi he ngaahi founga ʻo e misa, ʻi he folofola, ʻi he ngaahi hiva. Ka ko e meʻa ʻoku tau ongoʻi ko ē te tau ʻinasi ai, ko e tāpuaki ʻo ʻetau moʻui ʻi he kalāsia te tau aʻusia he efiafi ni. Ke fakamālō lahi kāingalotu, hoʻomou ngaahi lotu, ngaahi hūfaki ʻi he ngaahi ʻofa naʻa mou fai pea maʻa e fānau ko eni ʻe toko tolu, kuo nau tukupā ke nau ala ke kau e palau ʻo hoko atu ʻa ʻenau fononga. ʻOku ʻikai foki ha meʻa ʻoku faingofua, ko e kamata eni ʻenau ako laka. ʻOku kei ʻuta pē ʻa e vaka ʻoku teʻeki ai ke toho ke tō atu mei he matāʻutoʻuta ke mavahe ke loloto. Kei kole pē hoʻomou hūfaki, kei kole pē hoʻomou lotu. Ko e kamata eni ʻa e toko tolu ko eni ka ʻoku ʻi ai e fakaʻamu. Fakaʻamu noa pē ke toe ʻi ai mo ha fānau ʻi he kahaʻu ke fai ha toe fakataha pehē ni fiefia, ke talaki ha niʻihi kuo nau poletaki ke nau hoko. ʻO tatau ai pē pe ko e fē ʻa e kautaha te nau kau ki ai. ʻO hangē ko e toko tolu ko eni ko e fānau ia maʻa e kau pātele taiosisi. Kae fakafetaʻi pē muʻa, ʻoku fofonga fiefia e ngaahi fāmili, e ngaahi faʻē, ngaahi tamai e siʻi fānau ko eni he efiafi ni. Neongo ko e kamata eni, ka ʻoku nau nofo mo e tuʻamelie ke hoko atu ʻa ʻenau moʻui pea mo e ngāue kuo nau ui kinautolu ki ai. He ʻoku vakai ange ki he tafaʻaki fakahihifo e falelotu kuo kamata ke fonu mai, pea kuo ofi pē ʻa e taimi ke ui e fafangu e falelotu Malia Tupu ʻImakulata ke talaki ʻa e kātoanga fiefia ʻo e efiafi ni. Ko kimoutolu ʻoku mou meʻa mai mei ʻapi na, ka mae ope. Ka tau ʻoange mo e kalāsia ʻa e ʻEiki, ke tau ʻohake fakataha pea mo e fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e ui kuo fai ʻe he ʻEiki maʻa ʻene ngoueʻanga ha fānau ke nau hoko atu e ngāue. ʻOku ʻi ai niʻihi siʻi kau faifekau kuo nau toulekeleka. Fiemaʻu pē ke toe tokolahi ange e ngāue mo e kaungā ngāue koeʻuhi ko e vaka e kosipeli ia ʻoku fiemaʻu ke tokolahi hono kau kauvaka. Pea kapau ʻoku tokosiʻi, ko hai te tau toe ui ki ai? Ka ʻoku tau ui pē ki he ʻEiki ke tokoni mai. Kuo kamata fakanofonofo mai e kau hiva, ka ʻoku ou tui te mou meʻa mai ki he ngaahi hiva mālie ʻi he palokia Maʻufanga, kae ʻumaʻā e palokia Nukuʻalofa, ngaahi hiva mālie ʻo e efiafi ni kuo nau mateuteu kotoa ki ai. ʻA ia ʻoku lava pē ke fakafaikehekeheʻi honau teunga, te mou meʻa pē ki ai he ngaahi ʻata te mou meʻa ki ai he efiafi ni, ngaahi teunga fakaʻofoʻofa ʻa e ongo kau hiva, koeʻuhi ke teuteu ke hiki ʻa e fakafetaʻi mo e fakavīkiviki ʻo e efiafi ni mo hono kātoanga. ʻOku ou tui pē ko e meʻa ʻoku hoko neongo ʻoku femoʻuekina loto Nukuʻalofa, ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama kehekehe ʻoku fakahoko ʻi ai. Tuku kehe ange e konifelenisi fakaʻeiki ko ia ʻa e kāingalotu e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi siasi tokolahi ʻoku nau femoʻuekina ʻi he ngaahi ngāue kehekehe fakalaumālie. Pea ʻoku mahino ai e mahuʻinga, neongo e ngaahi kātoanga mo e ngaahi fiefia ʻo e moʻui ko eni, ka ʻoku mahulu hake maʻu pē ʻa e kātoanga pea mo e fiefia ʻi he ʻEiki. ʻOku ou fakatokangaʻi atu ki he siʻi kau toulekeleka kuo nau lava mai, ʻoku pehē ʻe niʻihi ʻi honau saliote, kehe pē ke nau kau he fakamoʻoni. Ko e niʻihi eni ʻo ʻenau fānau tama, kuo nau tali ʻio ki he ʻEiki ʻi he efiafi ni. Ko e taha e ouau mamalu e efiafi ni, hangē ko ia ne u fakahohaʻa ki ai he kamataʻanga e polokalama ni, ko e ouau ʻo e foaki. Ko e ouau ʻo e foaki, ko e mahino ia e felāveʻi ʻa e siasi pea mo e fonua, ʻa e siasi pea mo e fāmili, ʻa e siasi pea mo e kolo. Ke foaki mai ʻa e foha, ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki pea mahino ʻa e fiefia makehe ʻi honau loto, ʻoku nau fie foaki mai. Ko eni ʻa e foha, foaki atu ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki, pea ʻoku ʻi ai e fiefia. Vakai atu ki he loʻimataʻia e siʻi ngaahi faʻē. He mahino kiate kinautolu, naʻe fai e fakaafe, pea mo e ui mo e kole. Pea naʻa nau takitaha lotu mo hūfekina. Pea ʻoku ʻi ai e fānau ko eni he efiafi ni. Ko e meʻa fakafiefia he ongoʻi he ngaahi faʻē ko ia ʻoku tali loto ʻa e ʻEiki ki he ngaahi kole naʻa nau fai. Ka ko e lotu ia mo e fakatauange, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo ʻenau moʻui. Kae faingofua e hala fononga ko eni. ʻOku lahi ʻa e tauhele, ʻoku lahi ʻa e ʻahiʻahi, lahi pea mo e fili. Ka ʻoku tau lotu pē ki he ʻEiki ke tokoni mai. Vakai atu ki he kau taʻahine tāupoʻou ʻenau tokolahi mai he efiafi ni. Meimei ko e kotoa e ngaahi kautaha tāupoʻou ʻi Tonga ni ʻoku nau ʻi heni he efiafi ni ke kaungā fakamoʻoni fakataha pea mo e toenga e siasi pea mo e fāmili ʻi he kātoanga fakahisitōlia ko eni. Ka ko e tali he siasi ʻa e foaki mai ʻe he fāmili ʻa ʻenau fānau, pea mo e tali he siasi mo e lotu fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻenau ngāue ʻi he kahaʻu. Kole pē hoʻomou hūfaki ke mou tokoni mai kāingalotu, pea ki he kakai ʻo e siasi, tau lotua muʻa ke toʻulu ʻa e kau faifekau maʻa Tonga, ʻo tatau ai pē pe ko e fē ʻa e siasi. Ka ʻi he fungavaka ʻo e siasi ni, ko e fakaʻamu ia ke toe tokolahi ange, he kuo motuʻa e taʻu ia. Kaungātāmaki fau e kau ngāue ia. Ko hai te ne fai e tuʻusi? Tau kole pē ki he ʻEiki ke tokonaki ha kakai ke nau fakahoko e fatongia ko ia. ʻI hoku tafaʻaki fakatoʻomataʻu, kuo fonu mai ʻa e kau hiva ko ia ʻa e palokia Nukuʻalofa, mahino foki ʻi mamaʻo ange kiʻi fononga mai, ʻoku kei fononga mai pē pea mo e kau hiva ʻa e palokia Nukuʻalofa. Tuku kehe toenga e ngaahi palokia ko ē ki Hahake, ki Hihifo, mo Vaheloto. ʻI he taimi ni ʻoku ou vakai atu kuo ofi pē ʻa e taimi ke tā fakaholo ʻa e fafangu ʻo uingaki e kātoanga. ʻOku teuteu mai ʻa e fononga, ʻenau fononga mai ki muʻa, pea mo hono ʻomi ʻo e fānau ko ia kuo ʻamanaki ke fai honau fakanofo ʻi he efiafi ni. Kae kehe, ʻoku ʻi ai ha lea moʻua ko e fakafetaʻi pē ki he ʻEiki he ʻomi ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Polepole ʻa e siasi he ongo māʻoniʻoni ko eni, ka ko Pita mo Paula. Naʻe foaki ʻena moʻui koeʻuhi ko e fakamoʻoni ʻi he tui ʻo ʻave ʻa e kosipeli. Pea kuo fili ai he kau tangata ni ʻa e ʻaho ni ke fai ai honau fakanofo. Pea ʻe hoko ia ko e makamaile kiate kinautolu. Ko e ʻaho eni ʻo kinautolu ʻa e ʻaho ʻo Pita mo Paula. ʻI ai pē ʻa e ngaahi palokia ʻi Tonga ni ʻoku nau kau he hūfanga ʻi he ongo māʻoniʻoni ko eni. Ka ʻoku makehe ʻa e efiafi ni, koeʻuhi ko e kau tangata ni ʻoku fakahoko honau fakanofo ʻi he ʻaho ni. Ko e taha eni e fakanofo ʻoku tokolahi ʻaupito he ʻoku vakai atu ki he kakai ʻoku nau haʻu mai ʻi he efiafi ni ki he falelotu Malia Tupu ʻImakulata, neongo ʻoku fonu ʻa e ngaahi ouau kehekehe ia ʻi loto Nukuʻalofa, ka ʻoku ʻaukau mai ʻa Hahake, ʻa Hihifo, ʻa Vaheloto, pea naʻa mo motu, ʻotu motu, pea ki tuʻapuleʻanga mamaʻo. ʻOku lava mai ʻa e ngaahi fāmili ʻi heni koeʻuhi ko ʻenau fiefia, ʻo fakahā ke nau aʻu tonu mai ʻo fakamoʻoni, ʻo kaungā foaki ʻa honau foha, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻIo, ʻoku faingataʻa ʻi he kuonga ko eni ʻeku fele mo fafo e ʻahiʻahi. Siʻi e fānau te nau poleʻi e lakanga faingataʻa ko eni. Ka tau lotu pē mo kole ki he ʻEiki ke tokoni mai. Ke nau tokoni mai, ke tokoni mai kiate kitautolu ke fakaʻāsili ʻetau tui. He ʻoku ʻi ai pē ʻa e kakai ia kuo ne ʻosi fili moʻui Ko e kakai ia ke fai ʻa ʻene ngāue. ʻI he efiafi ni kuo fononga mai ʻa e fānau ʻoku ʻamanaki ke fakanofo, nau fononga mai ki muʻa. Pea ʻoku teuteu foki pea mo e fononga mai ʻa e ʻEiki Katinali mo e kau fononga, kae kamata ʻa e ouau ʻo e efiafi ni. Fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻEiki he ʻalomālie ʻa natula, neongo ʻoku mokomoko e ʻea ʻi Nukuʻalofa mo Tongatapu ni. Ka ʻoku ou tui ʻoku aʻutaki lelei atu ki he funga fonua ki ʻEua, ki he foʻi ʻoneʻone ki Haʻapai, kae ʻumaʻā Vavaʻu lahi, pea ki tokelau mamaʻo, ki Niua mo Niua, pea pehē kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai mei he ngaluope. ʻIo, ʻoku tau talanoa fiefia ʻi he 200 taʻu ʻo e ʻi Tonga ni ʻa e lotu. ʻOku pehē pē ʻetau fakaʻamu ke toe tokolahi ange, he naʻe siʻi haʻu ʻa e kakai mei muli ʻo ʻomi ʻa e kosipeli ki Tonga, ka ʻoku fiemaʻu mo kitautolu ke tau ʻave ʻa e kosipeli ki he ngaahi fonua te nau fiemaʻu, pea ʻoku nau fiemaʻu ʻa e ʻEiki kiate kinautolu. Hangē ko e efiafi ni ne u fakahā ki ai ʻanenai ange, ko hai ha loto ʻe taʻefiefia? ʻE vakai atu ki he fofonga ʻo siʻi ngaahi fāmili, ʻo e kakai ʻoku nau ʻi falelotu ni. Ko e tokolahi ʻoku nau longo, fakalongolongo pē ʻo takitaha fai ʻene lotu, pea ko e tokolahi ʻoku nau fiefia, ʻoku nau vakavakai takai holo ʻi he aʻusia e ʻaho tāpuaki ko eni kiate kinautolu. Ka ʻoku ʻi ai e fiefia lahi, ʻoku ou tui ko e taha eni e fakanofo tokolahi, toko tolu e fānau ko eni ʻi he ʻaho ni. Pea ʻikai ia ko ia pē, ka ʻoku lava mai e siʻi kau pātele fakafofonga mai mei he ngaahi palokia ki tokelau, ʻoku nau ʻi heni he efiafi ni ke kau fakataha mo kinautolu ʻi Tongatapu ni ʻi he momoi ʻo e feilaulau pea mo e kātoanga mahuʻinga ko eni. ʻOku ou tui pē ʻi he miniti mei heni, ʻoku mei ongona e leʻo ʻo e fafangu, hono uingaki ʻo e kātoanga ni. Ka kuo siʻi longo ʻa e falelotu Malia Tupu ʻImakulata ʻi he loto hangamālie pea mo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki he efiafi fakakoloa ko eni. Kuo ʻomi maʻamautolu, mau kei fakamoʻoni ai. Ko e kakai kuo ui kinautolu ke nau ngāue maʻa e ʻAfiona. Ko e kakai kuo fai hano teuʻi. Neongo ʻe ʻikai ke nau tuha mo taau, ka ʻi hoʻo kau mo kinautolu, kuo nau hoko ʻo tuha mo taau ke fakakakato ʻa e fatongia kuo ui kinautolu ki ai. Ki he niʻihi ʻo e siʻi kakai ʻoku nau ʻi heni he efiafi ni, ko e siʻi ʻomi pea mei tokelau, mei Tukuimotu, koeʻuhi pē ko e mahuʻinga e ʻaho ko eni. Tau vakai kotoa pē ki he ngaahi kātoanga, ka fai ʻa e ngaahi kātoanga, ʻoku ʻaukau mai ʻa e fāmili. Pea ʻoku pehē pē ʻa e efiafi ni, ʻa ē kuo ongoʻi māfana heʻeku vakai atu mei he toulekeleka ʻo aʻu ki he longaʻi fānau ʻoku nau lava mai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni ke fakamahino ʻoku mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga. Ko e lava e lakanga tīkoni, pea ʻosi mei ai ha vaeua taʻu, pe ko e taʻu kakato pē, pea toki fakahoko honau fakanofo faifekau, ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e ʻEiki Katinali ʻa hono fakapapauʻi e taimi ke fakahoko ai kinautolu ki he lakanga pātele. Ka ʻi he kātoanga pea mo e ouau ʻoku na vāofi pē pea mo e founga ʻo e efiafi ni. Ka ko e kamata eni, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai e ouau makehe ʻo kamata ʻaki, ko e fononga mai ʻo fai hono foaki ʻo kinautolu, pea toki hokohoko atu e polokalama ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tui pē, kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai mei tokelau, kei ʻoatu ʻa e fakaafe. Fakaafe mo e uingaki. Ko e taʻu ia kuo motuʻu, kei fiemaʻu. Kei fiemaʻu hoʻomou fānau ke nau poleʻi ʻa e fatongia ko eni. Pea neongo hono faingataʻa, ka kuo pau pē ke fai ʻa e feinga, kuo pau pē ke fai ʻa e tōkaki pea mo e ako, ke teuteuʻi kinautolu ke nau tuha pea mo ha kau tauhi sipi, ke tauhi ha tākanga. ka ko e kakai tui ʻa e ʻEiki. Pea ʻe fakamālō mo e fakafetaʻi he efiafi ko eni mo e fiefia. Ko e talamuʻa ki he kei silongo pē falelotu Malia Tupu ʻImakulata. Fakaongoongo ki he ʻuhinga ki he fafangu. Ko e talaki ʻa e kātoanga he efiafi ni. Ka te u tuku ange kia Halafue ke hoko atu muʻa mei ai ʻa e talanoa ʻo e efiafi ni. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Lātū, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ko ia ʻoku ongona atu ai ʻa e fakamafola hangatonu ko ia ʻo e efiafi ni. ʻA ia ko e hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e falelotu Malia Tupu ʻImakulata, fakamafola hangatonu atu ai ʻa e ouau makehe ʻo e efiafi ni, ka ko e fakanofo ko ia ʻo e kau tangata ʻe toko tolu ki he fatongia mafatukituki ko ia ʻa e Siasi ʻi he efiafi ni. ʻIa, ʻoku mahino pē foki ʻi he lolotonga ni, ʻa ia ʻoku kamata ke nofoʻi mai ʻa e tuliki ʻe fā ʻa e falelotu. ʻA ia ko e kāingalotu ʻoku nau ʻi heni fakataha koeʻuhi ko e ouau mahuʻinga ʻa e Siasi, ko e fakanofo kinautolu ko ia ko e kau tīkoni, nau kau atu ki he fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni mo e ʻamanaki ko ia ke fakanofo ko ia ʻa e ngaahi fatongia mahuʻinga ʻo e ʻaho ni maʻa e kau tangata ko eni, kuo nau veipā ke nau piki ki he Siasi, teuteu atu ai pē koeʻuhi ko e kakato ko ia ʻenau lavaʻi mai ko ia e fatongia fakaseminalio ʻo aʻu mai ai ki he fatongia ko eni, mo teuteu atu ki he ngaahi fatongia kehekehe pē ʻo aʻu ko ia ki he lakanga ko e lakanga fakataulaʻeiki ko e pātele. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ʻoku ʻamanaki ke meʻa heni ʻa e ʻEiki Kātinali, Kātinali Mafi, pehē foki ki he ʻamanaki ko ia ke fakahoko ʻa e ouau kamata, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē foki ʻa e laveʻi koeʻuhi ko e kau hiva ko ia ʻo e efiafi ni, ʻe tataki atu foki he kau hiva ko ia ʻa e Palokia Maʻufanga, ko e Cathedral Choir, Malia Tupu ʻImakulata, pea ʻi heni fakataha foki ai mo e kau hiva, ʻa e kau hiva ko e Sangato ʻAtonio Patua pea mei Pasilika. ʻA ia ko e kamata foki ia ʻetau ouau ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻe tataki atu ia, pea mo hono fakahoko atu e ouau ʻo e kamata ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e ouau foaki ʻo e kanititeiti fakanofo tīkoni. ʻA ia ʻe fakahoko atu ai pē foki mo Faivamālie ko e matāpule fakafofonga ia ʻa hono foaki ko ia ʻo e kau kanititeiti. Pea ʻe ʻi heni foki, pea mo Kātoa Kisiomafua ʻUta, ko e matāpule fakafofonga ia hono tali ʻo e kau kanititeiti. Pe ko e taha ia ʻo e kau matāpule ko ia, nau fakafofongaʻi ko ia ʻa e Siasi. ʻI ai pē foki ʻa e laveʻi koeʻuhi ko e polokalama ia ʻo e ʻaho ni. Pea pehē foki ki he niʻihi ko ia ʻoku nau ʻamanaki atu ki he fakahoko fatongia ʻi he ouau ko ia ʻo e misa ʻo e efiafi ni, ko e liturūsia ʻo e folofola ʻe fakahoko atu foki ia ʻe Siaosi Mafi, ko e pule ngāue lahi ʻa e palokia ko ia Haʻasini. ʻE pehē foki ʻa e vakai koeʻuhi ko e niʻihi ko ia ʻoku nau kau atu ki he fakahoko fatongia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻoku kau foki ai ʻa Malialita Mateo Fisilau mei he palokia ko ia Maʻufanga. Pea pehē foki ki he hoko atu ko ia ki he tokateu ʻo e ongoongolelei, ʻe fakahoko atu ai pē foki pea mo hono tataki atu ia ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni ʻe he tangataʻeiki Kātinali. Pea ko e ouau ko ia ʻo e fakanofo ʻo e tīkoni, ʻa ia ʻoku mahino pē ʻe fakahoko ʻa e ui ʻe he talēkita ko ia ʻo e vokasio ki he ko Pātele ʻo Taiosisi. Pea ko ia, ko e anga foki e tuʻu ʻetau polokalama, ʻoku ʻi ai e fakamālō ai pē ki he Tonga hono kotoa pē, mou kau fakataha mai koeʻuhi ko e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Pea ouau mahuʻinga ʻaupito eni ia ki he kāingalotu kae ʻumaʻā foki ʻa e Siasi. Ko e ouau fakanofo tīkoni ia ʻa Filipe Tuʻiono, ko Savea Ulavalu, pea mo Sosefo Tolu. ʻA ia ʻe fakahoko ʻa hono fakanofo, ʻo hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ʻe fakahoko atu pea mo hono ouau misa fakanofo he ʻaho ʻe he tangataʻeiki kātinali. Ka ko ia ʻoku ʻi ai pē foki ʻe Lātū ʻa e vakai koeʻuhi ʻoku meʻa pē heni e kau taʻahine tāupoʻou, ʻi heni fakataha pē pea mo e niʻihi ko ia ʻo e kāingalotu, ka te u ʻoatu pē ʻe Lātū ke fai ange pē haʻo kiʻi fakalavelave mai koeʻuhi ko e talitali pē ke ʻamanaki ke kamata ʻetau polokalama, ka ko e ouau misa fakanofo tīkoni. Mālō ʻe Lātū. Mālō ʻaupito Halafue, pea ʻoku ou kei hūfanga pē he fakatapu. Ko e taha foki eni e ngaahi ʻaho mahuʻinga he ʻoku tātātaha hono fakahoko, ka ko e taimi ko eni ʻoku fai ai hono fakanofo ʻo e tīkoni, pea toki hoko ai ki he fakanofo pātele. ʻOku ʻikai foki ko ha ouau ke fakahoko he taʻu kotoa pē, pea mei he māhina ki he māhina. ʻOku tātātaha, ʻo makatuʻunga pē ʻi he fānau kuo nau mateuteu ʻo lavaʻi ʻenau ngaahi feinga ako. Ko e siʻisiʻi taha ʻo e taʻu, ko e taʻu ʻe 7, ʻo fai ai ki ʻolunga, pea he ngaahi kautaha pātele kehekehe. ʻA ia kuo kakato eni e ako ʻa e fānau ko eni, pea kuo nau taliʻi ʻo ko honau ui ke fai honau fakanofo, pea tali foki ʻe he ʻEiki Kātinali fakataha mo kinautolu naʻa nau teuteuʻi mo akoʻi kinautolu mo e Siasi, kaungā ngāue fakataha, kuo nau feʻunga ki he lakanga tīkoni ʻi he efiafi ni. Ko hono ʻuhinga ia. Kae kehe, kuo ongona e fafangu e falelotu Malia Tupu ʻImakulata, pea kuo tuʻulaki mai ʻa e fononga. ʻAmanaki ke tataki mai ʻa e fononga ʻe he ʻIseso ke haʻu mai ʻa e fononga ki muʻa. Pea pehē foki ki he fānau ko ia seminalio ʻoku ʻamanaki ke fai honau fakanofo, ʻe ʻomai kinautolu ʻo fai honau foaki. Tataki atu e hiva he efiafi ni ʻe he Palokia Maʻufanga. ko hono foaki ʻo e fānau ʻamanaki fakanofo tīkoni, pea fakahoko atu e foaki ʻe Faivamālie. Pea ʻoku tali mai ʻe kātoa ki Siumafoa ʻUta, ʻa ia ʻoku fononga mai ʻa e fāmili ʻo nau muimui mai ʻi he toko tolu ʻoku ʻamanaki ke fai honau fakanofo. Tulou. Tulou. Tulou atu hē. Tapu ki he ʻAlamai Haohaoa, ʻoku ne ʻafio mei Maʻananga ʻo fai hotau fakataulama. Tapu mo e potu toputapu na. Tapu ki he ʻEiki ʻEpikopō. ʻO e Tayosise ʻo Tonga mo Niuē, ʻAmenani Soane Patita Katinali Mafi, mo e Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Fakatapu ki he houʻeiki. Fakatapu atu kātoa Siumafoa ʻUta mo haʻa matāpule. Tapu ki he kāingalotu ʻo e tayosisi, Soloa mo Nuʻulangi. Pea tala mo kāpui hē, ʻo talangata ʻa e ʻOfa ʻi tuʻa. Kātoa Siumafoa ʻUta. Tuku pē muʻa ka fai mai ke tuʻu atu hē ʻi ʻOkaʻoka he efiafi ko eni. Ko e fakalata ko ē ʻoku ou fakatulou ai, ko e pōpō ē ke ulupalei atu e lunga poto ʻo e kalia ʻo Sangato Petelo mo Sangato Paulo. He ko e ongo toutai tangata onoʻaho. Ka ko ʻEpikopō Soane Patita Katinali Mafi, ko e toutai tangata onopooni. Tangata kātoa. Kuo nimo ʻi Talafau ʻene kāinga kātoa he efiafi ko eni. Ko eni e fanautama ʻa e fāmili ko eni. He naʻe fai e fanafana meʻa ʻa e Tō Manuʻolo, Tākitala ʻa e Kali ʻo Mamaetangi, Uisa. Kae fēfē e feleʻanga, feleʻanga e fakafanongo. Fanga ko pekanga e hake ʻa e lotu Kalisitiane. ʻA ia ko Tonga fakamanatu ʻi Tonga hono 200 taʻu ʻene fakalotuʻi he ongo misinale. He efiafi ko eni, mau lava mai mo e ngaahi fāmili ko eni, fofongaʻi tamai mo e faʻē. ʻIa, ka ko e tamai ne toka ʻi faʻitoka, ʻoku ʻuna mai ka heni hono laumālie. ʻE foaki atu e kau tangata ko eni maʻa e Tayosise ʻo Tonga mo Niuē, he ʻoku ʻi ai ʻenau meʻangāue. He naʻe fēfē? He naʻa nau kātaki pē maʻu ha momokia. Ko e kau seminalio eni, naʻa nau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa ʻo e funga ʻo e fonua mo e māmani ko eni he Kōviti 19. Naʻe ʻikai ke mau feʻiloaki, naʻe ʻikai ke mau fetaulaki he taimi lahi. Ka naʻa mau lau pē ʻoku nima hūfia kia Malia ko ʻetau faʻē kuku ʻImakulata. Kei haʻu ki heni ke fai hono foaki mo hono momoʻi atu kinautolu ki he ngāue ʻa e tangataʻeiki Katinali mo e Tayosise ʻo Tonga mo Niuē. Neongo naʻa nau kātaki e mamaʻo mo e momokia, ka naʻa nau hūfia ki he taulanga ʻaho ni. Kuo tokaʻoni honau vaka, naʻa nau ngāue ke foʻi langilangi ʻo nau hū lava pē ki taulanga. ʻA ia, ʻa ia, mālō te u saki tupua. Tuku pē ke hūfanga atu e tama ʻo e fonua mo e lotu. ʻI he kolosi koula, haʻa faifekau. Ka ko e fuʻu kau milingia ʻi Tonga, fakamaauʻanga e fonua. Ko tau moʻuiʻanga ē mo tau hake ʻa e lava. Leva mo langa kau tau atu. Kole ke u fakatulou. ʻaho ni pea mo ʻapongipongi. ʻOku ne ʻafio ʻi he lilo, ʻi he tāpēnakulo, ka ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Kalake Fakaholo, Kelekele ʻo Haʻatakalaua, Tama Fale Tuʻi Hānai, Palēmia Tonga. Fakatapu atu ki he ʻAmilali, Siasi Katolika Loma, ʻAmilali, ʻEiki ʻEpisikopō, Tangata Patiki, Katihala Masi, ko e Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Kole atu faingamālie, ke ta kau fakataha pē, talamalu fonua mo e lotu. Efiafi fakahisitōlia eni. ʻE tohi, ʻe tohi ʻo e Siasi. Kuo mau pata e lātū. ʻE mau foaki e efiafi fakakoloa ko eni. Mei he siʻi ngaahi fāmili, kāinga, kae ʻumaʻā e ngaahi palokia. ʻOku hangē ʻoku fangu malingi mei Fale Lahi. Ko e koto tāpuaki, ko e fakatokolahi ʻa e ngāue ʻa e Siasi. He ʻoku haʻa tautolu ke hoko mai hono puleʻanga, fakaloto e tui. Tauange pea mo e kātoanga misa toputapu ni. Ke tau maʻu ha fakanofo tīkoni, fonu kalasi ia. Lele palawa, ʻofa lahi atu. Tau tuʻu maʻu tangata. Tau ʻi Kavakito, tau ʻi Kavakito. Hangē pē ko ia ne mou meʻa mai ki ai, ko e ouau foaki ia ʻo e kanititeiti fakanofo tīkoni, Faivamālie, ʻi hono tali atu e kātoa ki Siu Mafuaʻuta. ʻAmanaki ke hoko atu ai pē ki he ouau kamata, tataki atu e tangataʻeiki Kātinali, pehē foki ki he kāingalotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tauange ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Talitali loto māfana kimoutolu kotoa pē he efiafi ni. Hangē ko ia kuo fofola he tala e fonua, kaveinga e efiafi ko eni. Ko e toko tolu ko e kau tangata ke fai hono hūfekina, ʻi hono hapai atu kinautolu ʻo luva ʻenau moʻui ʻi he lakanga toputapu ko e sitepu ʻuluaki, ʻi he lakanga ʻo e ʻōloto, ʻe fakanofo faifekau pe pātele, ka ke fakahoko kinautolu ko e tīkoni. Ko ʻetau lotu ia mo hono hūfekina kinautolu, ke nau toʻotoʻo loto mo toʻo mamafa ʻa e ʻuhinga e ngaahi ouau tapu ʻa e Siasi, ʻe vaka mai ai ki tuʻa, mo tala ki tuʻa ʻa e loloto fakaʻotua ʻo e ui, lakanga fakatīkoni ki he toko tolu ko eni. Ko e ʻaho lahi eni ʻa e Siasi ʻoku tau anga ki ai, 29 Sune. Ka ko e ongo māʻoniʻoni, naʻa na taʻimuʻa ʻi hono ʻave e kosipeli, Sangato Pita mo Sangato Paula. Ko ʻetau lotu ia ke hoko e toko tolu ko eni kuo fai hono foaki he efiafi ni, ke taipe, pea hoko ko e koto fakaʻaiʻai kia kinaua, ke Kiate kinautolu hono kotoa, mo kitautolu hono kotoa pē kuo ui ke tau muia ʻa e fakamoʻui, ʻa e tala fakakosipeli, naʻe luva ai pea mate ai e tokolahi ʻo kau ai ʻa e ongo māʻoniʻoni ko ē. Ka tau tomuʻa tali ko e vaivai ai pē kitautolu, kae ʻumaʻā ʻa e kau tangata ko eni. Tau tautapa ki he meesi, ke ʻaloʻofa mai kiate kitautolu, kae taau ʻetau hiki feilaulau fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Tauange ke ifo mai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Mafimafi ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ka ne tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. ʻOtua ko ʻemau Tamai, he ʻaho ko eni kuo ke foaki mai kiate kimautolu ʻa e fiefia ʻo e kātoanga ko eni ʻo e fakamanatu e ongo ʻaposetolo, Sangato Pita mo Sangato Paula. Tuʻunga ʻiate kinaua ʻa e fuofua tali ʻe he Siasi ʻa e tui. ʻI he kātoanga ni ʻoku mau momoi atu ai ʻa ho kau tamaioʻeiki ko eni, Savea ʻUlavalu, Sosefo Tolu, Filipe Tuiono, ʻoku teuteu ki honau fakanofo tīkoni, ke fakatapui ange muʻa e ouau ni, ʻe Tamai, koeʻuhi ke tuʻu holoaki ai pē ʻa ʻenau tui, pea mo e falala ki hoʻo ʻAfio ʻi ho Siasi, mo hono ʻofaʻi moʻoni ho tākanga ke nau fafanga ia ʻi hoʻo moʻoni. Mau kole atu kotoa pē ni ʻo hūfanga ʻia Sēsū Kalaisi, ʻoku ne ʻafio mo pule fakataha mo koe mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua ai pē taha ʻo taʻengata pea taʻengata. Folofola, Ngāue, vahe 12. Pea lolotonga ia, ne ala ʻe he tuʻi ko Hēlota ki ha niʻihi ʻi he siasi ke ngaohikoviʻi. Pea naʻa ne tāmateʻi heletā ʻa Sēmisi, ko e taʻokete ʻo Sione. Pea ʻi heʻene vakai ʻoku leleiʻia ai ʻa e kakai Siu, naʻa ne mo ia atu ʻo puke mo Pita. Pea ko e ngaahi ʻaho ia ʻo e tapu lēvani. Pea kuo ne maʻu ia, naʻa ne ʻai pilīsone, ʻo ne tuku hono leʻohi ki ha houa ʻe 4, ʻo taki toko fā ʻa e sōtia ki he hoa, ʻo ne tuʻutuʻuni ke ʻoua ke hili ʻa e Pāsova, pea ne toki taki atu ia ʻo fokotuʻu ʻi he ʻao ʻo e kakai. Ko ia naʻe leʻohi pē ʻa siʻi Pita ʻi he pilīsone, ka naʻe ʻi ai ha hūfia naʻe faitotoaki ki he ʻOtua ʻe he siasi, koeʻuhi ko ia. Pea ʻi he hoko ki he pō kae taki atu pongipongi ia ʻe Hēlota, naʻe mohe ʻa Pita ʻi he vahaʻa ʻo ha ongo sōtia, kuo kiʻi ʻaki ha sēini ʻe ua, pea tutuʻu ʻa e ongo leʻo ʻi he tuʻa matapā ʻo tauhi ʻa e pilīsone. Mo e ʻiloange, naʻe tuʻu mai ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki, pea malama mai ha maama ʻi he loki, pea ne taaʻi ʻa e vakavaka ʻo Pita, ʻo ne langaʻi hake, ʻo ne pehē, "Tuʻu ke vave." Pea naʻe ngangana mei hono ongo nima ʻa e ongo sēini naʻe haʻi ʻaki ia. Pea meʻa ʻa e ʻāngelo kiate ia, "ʻAi ho noʻo, pea fakamaʻu ho teka," pea ne fai. Pea pehē mai ʻe ia, "Ka hoa ho pulupulu ʻo muimui mai." Pea ne hū atu ʻo muimui ki ai, pea naʻe ʻikai te ne ʻilo ko e moʻoni ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻāngelo, ka ne mahalo ko e vīsone ʻoku ne mamata ki ai. Pea kuo na tuku ki mui ʻa e ʻuluaki leʻo mo hono ua, pea na aʻu ki he matapā ukamea, ʻa ia ko e hūʻanga mei he kolo. Pea matoʻo ia kiate kinaua ʻiate ia pē. Pea kuo na hū ki tuʻa, naʻa na laka atu ʻo ʻosi mai ha hala ʻe taha, pea toki mole ʻa e ʻāngelo meiate ia. Pea ʻi he matala ʻa e loto ʻo Pita, naʻa ne pehē, Tā ʻoku toki ʻea ni kiate au, kuo fekau moʻoni ʻe he ʻEiki ʻene ʻāngelo, pea kuo ne hamusi au mei he nima ʻo Hēlota, mo e fuʻu ʻamanaki ʻa e kakai Siu. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 33. ʻOku fakahaofi ʻe he kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻa kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia. Te u fakavikivikiʻi ʻa e ʻEiki ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko hono viki ia ʻi hoku loungutu maʻu ai pē. Tuku hoku laumālie ke langilangiʻi he ʻEiki. Ko e loto fakatōkilalo te ne ongoʻi pea ʻe fiefia. Ke tau fakahikihiki fakataha hono huafa. Naʻa ku fekumi ki he ʻEiki pea ne tali au. Naʻa ku fekumi ki he ʻEiki pea ne tali au. Pea ne fakatauʻatāinaʻi au mei hoku ngaahi manavaheʻanga. ʻOku ʻapitanga e kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki, ʻo takatakai kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, mo fakahaofi kinautolu ʻahiʻahi mo vakai ʻa e fungani ʻo e ʻEiki. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku kumi Ko e folofola, 2 Tīmote, vahe 4. He ko e meʻa kiate au, kuo kamata lilingi hoku toto, ko e kava ʻo e feilaulau. Pea ʻoku tuʻunuku mai ʻa e taimi ʻo ʻeku hiki. Kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue. Kuo u tauhi ʻa e tui totonu. Hili eni, kuo tuku tauhi maʻaku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe toki ʻomi kiate au ʻi he ʻaho ko ē ʻe he ʻEiki ko e fakamaau totonu. ʻO ʻikai kiate au pē, ka kiate kinautolu kotoa pē foki kuo ʻofa ki haʻane hā mai. Ka ko e ʻEiki naʻa ne ofi mai, mo ne fakamālohiʻi hoku loto, koeʻuhi ke kakato ʻiate au ʻa e tala ʻo e kosipeli, pea fanongo ki ai ʻa e Senitaile kātoa. Pea naʻe hamusi au mei he ngutu ʻo e laione. ʻIo, ʻe hamusi au ʻe he ʻEiki mei he ngāue kovi kotoa pē. Pea te ne fakamoʻui au ʻo aʻu ki heʻene fakahū au ki hono puleʻanga fakalangi. Ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĀmeni. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e Ongoongolelei. Ko koe Pita, ko e maka te u langa ai hoku siasi. Pea he ʻikai matuʻuaki ia ʻe he matapā ʻo heli. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga ni mei he Ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Mātiu. Mātiu ko hono 16 ʻo e vahe. Naʻe fakaofiofi atu leva ʻa Sēsū mo ʻene kau ako ki he kolo ʻoku ofi ki Sesalia Filipai, pea ne fehuʻi ange ki heʻene kau ako, Ko hai nai ʻa e Foha ʻo e Tangata ʻi he lau ʻa e kakai? Pea nau talaange, Ko e lau ʻa e niʻihi ko Sione Papitaiso, ko e lau ʻa e niʻihi ko ʻIlaisiā, pea ko e niʻihi ia ko Selemaia, pe ko e taha he kau palōfita. Pea ne toki ʻeke ange kiate kinautolu, Ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Talaange leva ʻe Saimone Pita, Ko e Kilisitō koe, ko e Foha ʻo e ʻOtua moʻui. Pea ko e tali eni ʻa Sēsū, ʻOku ke monūʻia moʻoni pē koe, Saimone foha ʻo Sione. He ko e ʻilo ko ena naʻe ʻikai te ke maʻu ʻiate koe pē, ka naʻe ʻoatu kiate koe ʻe he Tamai fakahēvani. Pea ko hono moʻoni ʻe Pita, ko Maka koe, pea te u langa hoku siasi ʻi hoku funga maka ni, pea ʻikai lava ʻe he mate ʻo ikunaʻi ia. Te u ʻoatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. ʻIlonga ha meʻa te ke taʻofi ʻi māmani, ʻe taʻofi ʻi hēvani. Pea ʻilonga ha meʻa te ke fakaʻatā ʻi māmani, ʻe fakaʻatā ia ʻi hēvani. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Ko e hoko atu eni ki he konga hono ua ʻo e ouau fakanofo, ka ko hono ui ʻo e kau kanititeiti, pea pehē ki he ngaahi tukupā, pea mo e ngaahi fuakava te nau fakahoko ʻi he efiafi ni, ʻa ia ʻe tataki atu ia ʻe Pātele Siale Kautai, ko ia ʻoku ne tokangaʻi ʻa e fānau ko ia ʻoku teuteu. Kimoutolu ʻoku ʻamanaki ke fakanofo ki he lakanga tapu ko e tīkoni ʻi he Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Savea ʻUlavalu. Sosefo Tolu. Filipe Tuiono. ʻE Tamai Mātuʻaki fakaʻapaʻapaʻia, ʻoku fakaʻamu ʻetau faʻē tapu ko e Siasi ke ke fakanofo ʻa e kau tamaioʻeiki ko eni ki he lakanga tapu ko e tīkoni. Ko ia, tuʻunga ʻi he fakakaukau mo e falala ʻa e kāingalotu, kae ʻumaʻā foki e fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻa nau ako ai, ʻoku ou fakapapauʻi ʻenau feʻunga ki ai. Teli ʻa e tokoni mai ʻa e ʻEiki ʻOtua mo hotau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō, ʻoku ou fili leva kinautolu ni ki he lakanga tapu ko e tīkoni. Tui ʻoku kei māfana pē ʻa e fonua mo hotau kakai ʻi Tonga, pea ō pē atu ki muli mamaʻo na. ʻA e fiefia mo hono fakaʻilongaʻi senituli ua ʻo e hake mai ʻa e lotu, lotu faka-Kalisitiane ki hotau fonua ni. Ko ʻeku talanoa leva ki ai, neongo ko hono fakaikiiki ʻoku momona pea mohu. Mo hono fakataha mai ʻa e fakamanatu ko ia, ke hoko ua mo hoko tonu e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana ʻi hono taʻu 102. Te vakai ai pea fanongoa ʻi hono talaki ʻa e kiʻi fonua siʻisiʻi. ʻE lava pē ke lau kei pēpē pē lotu, hono fakahoa ki muli mamaʻo ʻo e ngaahi fonua ʻi ʻIulope. Naʻe muʻomuʻa ai ʻa hono tanumaki mo hono talaki ʻo e tui faka-Kalisitiane. Ka ʻoku lau monū lau tāpuaki pē fonua. Neongo ko e 200, ka ʻoku fakakau hake ai ʻa e ngaahi tuʻunga kehekehe, tala e fonua mei muʻa, tau ʻulungaanga, mo ʻetau fokotuʻutuʻu fakaeonoʻaho. ʻE lava pē ke pehē ʻio pea tonu fakaʻotua muʻa. Ka naʻe malava pē ke hoko e ngaahi tuʻunga ko eni mei muʻa ʻi he lave mai ʻa e lotu lelei, pea lova ai, pea feilaulauʻi ai, pea tafoki ai e ngaahi tuʻunga mahuʻinga ka ko e kau taki e fonua, houʻeiki e fonua, mo e hau e fonua. Pea malava leva ai ʻa e tenga e kosipeli, fenāpasi mo hono talaki mai ʻa e ongoongo fungani ʻo e lotu lelei. Ka ko e ongoongo lelei mei loto hēvani. ʻE tautefito ʻi hono ʻomi, ka ko e pōpoaki ʻo e folofola. Pea ko hotau taʻimālieʻanga ia, pea kei māfana ai, mo kei hokohoko atu e ngaahi kātoanga fakaʻilongaʻi ʻi ʻeni fonua siʻisiʻi ko Tonga. Ka ʻoku fai māʻoni neongo e fetōʻaki, mo e kei hokohoko atu ke fakakakato ʻi he funga e fiemaʻu ke toutou fakafoʻou pē, pe luva pē, fakaliuanga pē ʻetau moʻui. Kae ʻāsili fotu atu mei heʻetau moʻui, ʻetau tōʻonga fakahoko meʻa ʻi he fonongaʻanga ʻo taimi, ke tau fakaofiofi atu ai ki he tōʻonga moʻui, hoa mo taau mo finangalo ki ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻe hifo tangata. Tofa ai hotau hala, ke kānokato e moʻui fakaʻotua ʻi ʻitāniti. ʻOku ʻi ai pē ʻa e lea faʻa maʻalifekina pē, ʻoku tau tuʻu he tuʻa ʻo e kau saianiti. Neongo ko e fakaʻuhinga nai ʻo e lea ko eni, ʻi hono fakahoa pe fakaʻuhinga mai ki ha kau helo pe ha kau toʻa ʻi ha fonua. Ko e ʻaho ko eni ʻa e Siasi, ʻa ia ʻoku fakahoko ai ke tau kaungā fakamoʻoni ki he toko tolu ko eni naʻe toki ʻosi ʻenau tali ko au ke foaki ʻenau moʻui ke tulitulikaki, ke fakaofiofi ki he kau holomuʻa ʻa ia ʻoku tau ui he Siasi ko e kau māʻoniʻoni. Pea ko e tokolahi ai ko e kau maletile. Ko e tumutumu ia e fakamoʻoni ha kau fie muimui ki he ʻEiki, ko e luva kotoa e moʻui ʻo nau pekia, maʻata pe maletile. Teuananu Kulokula ʻi he litusia, kātoanga fakaʻofoʻofa e Siasi ʻi māmani ke taipe ki loto hēvani, ʻo tau pīkinga ai mo e kau helo ko e kau holomuʻa ʻoku ui ko e kau māʻoniʻoni. Pea te tau hiva ai hotau litani, kae foʻohifo ai, pe tākoto ai ha niʻihi ko e kau tangata, mo e kau fefine, nau fie poletaki. Ke nau molomolokaki atu e topuvaʻe ʻo kinautolu e kau holomuʻa. Naʻe ʻikai faingofua ʻenau tali ʻio ko au eni, ki hono ui mo hono fekauʻi kinautolu ʻe he ʻEiki Fakamoʻui naʻe hifo tangata. Ko ʻetau lotu ia, Sefo, kae Savea, Filipe. ʻOku langituʻa mai hoʻomou ngaahi fāmili. Ko e taha ia e meʻa, ko e fakakoloa ne u lave ki he kamataʻanga. ʻI fonua siʻisiʻi, kiʻi kakai tokosiʻi, ka ko e nonofo pē ʻa kāinga ʻoku tāpuekina e lea ko ia. Fekaukauʻaki ʻetau nofo. ʻE toki ʻomi pē ʻa e lotu lelei. ʻE meʻapango pē ne nau ʻomi mo e mapakipaki pē ia ʻi ʻIulope. Ko e natula pē ia ʻo e siasi ko e meʻa vaivai. Ko ʻenau ʻomi ko ia ʻo tō kehekehe mai. Pea muʻa mai ai he taʻu ʻe 200 kuo hili. ʻA e kau tangata mateaki pe ko e kau helo, ne huʻekina honau ngaahi hingoa ʻi he ngaahi manafa ʻo e kātoanga ʻo e senituli ua ʻo e lotu ʻi Tonga. Ko ʻetau fekaukauʻaki, ʻe nonofo ʻa kāinga, nonofo ʻa ngaahi haʻa. Pea ʻoku talanoaʻi leva ia he ngaahi manafa ʻo e maʻu meʻatokoni ʻa ʻetau fekaukauʻaki ko ia. Naʻe ʻikai ke tau haohaoa, ʻa Tonga fai ʻetau fakalotofonua. Ko e konga pē ia ʻo ʻetau tangata. Tulituli hotau ʻulungaanga fakahīteni fakapoʻuli. Pea toki ʻomi ai e lotu lelei mo e kosipeli. Ka naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻetau fekaukauʻaki. Fakaehaʻa, fakaematakali. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai e toko tolu ko eni. Neongo ʻoku Tuifio, nofo fakafungavaka e lotu, ka ko e nofo pē ʻa kāinga. Pea ʻoku mahuʻinga ia ʻa ʻetau toki mamata tonu ki ouau ʻa fonua, ʻo hono hapai mai. ʻOku ne ʻave ai kitautolu ʻi hotau ʻulungaanga muʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Hangē naʻe ʻi ai pē e tenga e kosipeli. Pea neongo naʻa tau tauhi ʻo fakalea ʻe Tumatupuʻa mo Maui mo hai e ngaahi ʻotua muʻa. Ka mahalo ko e lelei taha pē ia e vivili mo e hohoi hotau kakai. Mahalo pē naʻe ʻi ai pē ha kiʻi malama ʻo e nonofo ke ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai hano mafi. Pea tau tapa ai kia kinautolu e māʻolunga taha ʻetau fakanofonofo ko e ʻotua. Pea toki fai hotau fakatonutonu e lotu lelei. Kau tangata, mou toʻo mamafa ʻa e fekaukauʻaki ko ia. He ko e lotu ē mo e fai feilaulau ʻa ʻetau mātuʻa naʻe fai mei muʻa. Pea ʻilonga pē ʻa e ngaahi tala ia, ʻa e ngaahi loto fale, naʻa nau fai māʻoni e feilaulau ʻi heʻenau moʻui ki he lotu he taʻu ʻe 200 kuo hili. ʻI he pā mai pē ʻa e leʻo ʻo e kau misinale, pea tali ia he houʻeiki, ʻetau ngaahi kau taki ʻa e ʻaho ko ē. Pea mapelu hifo ai pē ʻa e toenga ʻo e kakai. He ko ʻetau nofo ē mo ʻetau faʻunga, ko e hā pē lea ʻa taumuʻa mo e tataki te nau fai fakalotofale, ko e muimui ki ai e toenga. Konga fakaʻofoʻofa pē ia. Pea mahalo ko e meʻa ʻoku tau kei māʻopoʻopo ai. Ke tonu pē ʻa e fakanofonofo. Ke ʻi ai pē ʻa e tamai e loto fale. Māʻopoʻopo leva hotau tala, kuo fofola e fala. Ko e ʻaho leva e houngaʻia ia e ʻaho ni. Mātuʻa tauhi fānau, ko Kuo fakalea ʻe he ongo matāpule, ko eni ia ʻemau polopolo ke ngāue ʻa e lotu. Pea ko e pōpoaki tatau pē ia ke toe ʻoatu kiate kimoutolu ʻi homou ngaahi loto fale. Naʻa ku ʻi ʻEua, ʻuhinga naʻe ʻikai te u maʻu ai e konga ʻuluaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he senituli ua. Ko e kiʻi finemui ia, fuakava ia ki he mate. Ko e pole tatau pē naʻe fai ki he kāingalotu. ʻOua te mou mamae, pe tataka homou loto he sio ki he ngaahi pole ʻo e ʻaho ni. Ka naʻa ku ngāueʻaki pē kiʻi lea, ongo fakatuʻa, ʻi he mamata ia ʻa māmani ki he faʻahinga foaki pehē ni ʻoku kei fai he loto fale ʻo e siasi. Foaki kakato. Pea hangē ko e taha e ngaahi fuakava ʻe fakahoko, foaki nofo taʻemali. Tau talaange leva ki he toʻu tupu, poleʻi kinaua ʻoua te mou ilifia he nofo taʻemali. He ko e foaki kakato ia ʻe fakamoʻoni he siasi fakatalutalu mei muʻa. He ngaahi toluʻi fuakava ʻo kinautolu ʻoku luva kakato e moʻui he foaki. ʻO kau ai e foaki, ko e nofo ʻikai ke mali. Ko e toe ʻomai pē ʻa e pole ko ia, ʻi he houngaʻia, mālō hoʻomou foaki kuo ʻosi ʻomi hoʻomou polopolo. Ko e pole pē ki he toʻu tupu he ʻaho ni. ʻI he māmani fakalakalaka hono ngaahi maama kamo, ʻe hēngofua ki ai ʻa ʻetau fānau mo e toʻu tangata. Ka ʻoku hoko maʻu pē pea lau ʻe he siasi ʻa e ʻaho pehē ni ko e fuakava ki he mate, pe ko e tukupā ki he mate. Ko e fakamoʻoni pē ia ʻiate ia pē ki māmani. Pea ko e lea ia ʻe fai ʻe māmani, hangē ko ia ʻoku ou lave ki ai. Fakatuʻa e lea, mou fakasesele, ke luva hoʻomou moʻui, nofo taʻemali. Pea ko e pole tatau pē ʻoku toe ʻomai ki he toko tolu ko ē. Ko hoʻomou kuau eni he ʻaho ni, pea mo hoʻomou fuakava he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi hono siasi tapu. Nofo taʻemali. Tauhi ia ke māʻoniʻoni. Ko e angamaʻa, kuo kaihaʻasia ia ʻe he ngaahi maʻali, ʻe he faʻahinga fakaʻaiʻai fakamāmani he ʻaho ni. ʻE ʻalu pē ke lahi. Faʻahinga fakaʻofoʻofa ʻoku tuku mai he social media. Ko e ngaahi fuʻu papa komesiale he tuʻuaki, mou fononga ʻi muli, ngaahi highway. Mo tuku mai ki māmani e ʻata ngāueʻaki e sino e tangata ke fakaʻaiʻai, pe ko e fefine ke fakatau atu honau fakaʻofoʻofa. Pea fakalanga ongo ai, tokua ko e fiefia ia ʻoku tolonga. ʻOku lave ki ai kau tangata. Fakamoʻoni ke moʻoni ki he moʻui angamaʻa. Kae tui ʻa māmani ʻoku ʻi ai e halanga ʻe taha. Neongo e fakalanga mai ʻa e founga mo e fakaʻaiʻai mo e halanga fakaemāmani, kau fakatau ki mate. Ko e mafatukituki ia ʻo e fatongia mou poletaki. Te mou lava tauhi angamaʻa? Ko e tali moʻoni ki ai ʻa e tangata ʻa koe mo au, ʻikai. Ka ko ʻetau malava ʻo ʻio ʻi he ivi ʻo e ʻOtua. ʻA ē ʻoku tukupā ki ai hoʻomou fuakava he ʻaho ni. Toʻo mamafa ia. ʻIkai ngata pē koeʻuhi ko homou monūʻiaʻanga ia. ʻOku toe mafatukituki ange e ʻuhinga, koeʻuhi ko e tākanga ʻa e ʻOtua. Pea ʻe ʻeke leva e fehuʻi ko ia kia koe mo au ha ʻaho. Ko e aʻusia ia ʻa e kau māʻoniʻoni mo e kau holomuʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Tuʻu makehe ai ʻa Pita pea mo Paula. Teunga kula ia ʻa e siasi ʻi he kātoanga Lisia. Ko e taʻataʻa naʻe lilingi. ʻIkai ko e ngangatu ia, talaloto ʻa Paula folofola hono ua. Kuo u tau e tau lelei, lavaʻi e fakapuepue. ʻIkai ke fiu ʻa e tali ʻa Paula. Neongo naʻe tuʻunuku mai ʻa e mate, kuo pau ke hoko kiate ia. Tali fiemālie. He ʻoku ʻi ai ʻa e momona ia mo e moʻoni ʻoku fakaʻitāniti, tatali mei hē. Kalauni ia ke ne tui. Ko e ui ia ʻoku mou poletaki. He ʻikai te tau pehē ʻaki pē, ʻoku ʻi ai ʻetau lea, tunu pē ʻunga pea kula. Ko e process fononga eni ia, ʻo e vaʻa hala, ʻo e tō hake, mo e tō hifo, ʻi heʻemau moʻui. Taimi kotoa pē ʻoku tō hifo ai ha ngaahi pole, pea ʻe hoko ia. Ko e taimi leva ʻoku koto fakaʻaiʻai ai ʻa e kau māʻoniʻoni ki heʻetau moʻui. Ko e ʻuhinga ia Litani te tau hiva fakaʻeiʻeiki, ko ʻetau kalanga ia kia kinautolu ʻoku nau ʻi heni pē he ʻaho ko eni. He kātoanga litūsia ʻa e siasi. Ko hono misitelia ʻoku nau ʻi heni. Hangē ʻoku nau nofo pē he kaokao ʻo e lovaʻanga ke fakaʻaiʻai mei he tapaʻi laine. Loto lahi Filipe, lele pē Savea, sefo ʻo toe holomui. ʻIkai ko e ʻata ia ʻetau mamata ki heʻetau mātuʻa, tapaʻi laine sipoti, fakakolisi ʻetau fānau. Ko e fakaʻaiʻai, fakakaekae, ke mou lele homou leini, pea lele ke aʻu. Pea ke tokolahi ko e mate ki ai. Ko e mafutukituki ʻa e ʻū ko eni. ʻOku ʻikai ke kiʻi foʻi ouau pē, toutou fakahoko. Pea lea mālie ai ʻa e ongo matāpule. Ko e konga pē ia ka ko e ngaahi konga maʻali konga ʻosi pē ia. ʻE lava pē ke pehē ʻa e litūsia ʻi ha faʻahinga sio ʻe taha. Ka ko e kātoanga makehe eni ia, he ʻoku ʻi heni tonu pē ʻa e ʻEiki ʻoku haʻana ʻa e kātoanga. ʻIkai ke mamata ki ai hotau fofonga tuʻa ni. Ka ʻoku mamata ki ai ʻa e uloulo ʻa kinautolu poloʻuto e tui. Ka nau ongoʻi pē ʻoku nau ʻi heni. ʻOku nau fakaʻaiʻai kia kitautolu, mou lele. Mōmeniti ʻoku tau humu, tau hanga ʻo fataki hake e tokotaha ʻoku humu. ʻI he ʻaho ni, ko e ʻata fakaloloma ia. ʻIkai ke taau ia mo ha kakai. Neongo ko e senituli pē eni ʻe ua e lotu. Ka ʻoku tuʻutuʻu ia e tenga e folofola. Ka maʻa e ngaahi ouau tōtonga tapu e siasi. Ke fotu mai ʻa kitautolu ʻa e pukepuke e fufula e feʻofaʻaki ʻetau nonofo naʻe lalanga pē mei muʻa. Ko e nofo kāinga, pōpoaki fungani ia ʻo e taloni ʻi he malanga fakasenituli ua ʻo e lotu. Feʻofoʻofani, ka tau vikia e ʻEiki, maʻu ai pē. Ka ko e pōpoaki ia naʻe uho ʻaki ʻe he ʻEiki ki heʻene kiʻi tākanga naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ko e meʻa vaivai kinautolu. Ka naʻa ne ui pē. Fakapulipuli e misiteli e ui kau tangata. Te ne ui maʻu pē ʻa e vaivai. Ko kinautolu ʻoku fakatōkilalo mo fakavaivai ʻi honau ngaahi ui ko ia, te nau aʻusia leva ʻa e ngaahi moʻoni ʻoku toutou talaki ai e folofola mei he tuʻunga ko ē. Talanoa ʻa Pita naʻa tau fanongo ki ai, tuku he pilīsone. Kalanga Paula, folofola hono ua. Kuo ne toki ʻilo eni, tā ko hono ʻEiki, naʻe tākaua pē mo ia. ʻO ne fakalototoʻa ia hono loto, koeʻuhi kae fakakakato ʻa e kosipeli. Ko hoʻomou ui, ko e ui ke meʻangāue ʻaki ʻe he ʻEiki. Fakatātā homou taimi. Meʻa pē taha naʻe ʻikai ke, heʻikai alasia ia ʻe he ʻEiki heʻene fakatupu, ko e tauʻatāina e tangata. Ka ʻoua leva kuo tau tukuange ke ne fai tuʻutuʻuni. Ko e taimi leva ia te tau mātā tou feiva ai, ʻene fai meʻa fakaofo. ʻUluaki ke ne hanga ʻo ohi hoʻomou moʻui. Liliu pea fuo māmālie kimoutolu ke toe fakaʻofoʻofa ange. ʻOua te mou tui ki he tala ʻoku faʻa fai ki he kau kuletueti mei he seminalio. Tokua ko ʻenau haʻu pē maʻu mataʻitohi he inu kava Tonga, inu fonu mo inu putuputu. ʻAsi mai honau fōtunga. ʻIkai ko e fōtunga ia ʻoku fakaʻofoʻofa taha he fakatupu ʻa e ʻOtua. Sefo, Savea, Filipe. Ko e meʻa ʻuluaki pē mamata mai ʻa e kakai pea nau tala ʻoku mou ofi moʻoni ki he ʻEiki pea anga maʻa. Pea lalaka ki muʻa he toenga ngaahi vilitute ko e fuatapu ʻo e ofi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki ʻoku ne ui kimoutolu. Ko e fotu mai mou matamatalelei. Mou ngingila. ʻIkai ke ngingila he kava Tonga ke fakapulia ʻaki e panefunefu. Ngingila fakahuelo fakanatula. Ngali tukuhua kau tangata. Ka ko e fuʻu pōpoaki lahi eni ia ke fai ki hotau seminalio. ʻOku pē mamata mai puleako ʻa fata tino. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia, ko e konga e culture ʻo e ʻaho ni. Ke tau filifili, tō pē ʻa e meʻa e culture ʻoku fakaʻofoʻofa pea fenāpasi mo e tala fakakosipeli. Ko e meʻa pē ʻoku lahilahi ki he fetuʻusi, mo e fakamovete, mo e tukuhifo, mo e ʻauʻaufoʻeʻanga e moʻui ke tō lalo ʻi he ʻikai moʻui lelei. Ko ʻetau pole lahi eni, ʻa e moʻui lelei. Fai meʻa ʻEiki Palesiteni Mālōlō Uēsiliana, māfana e loto, ʻene fakamāʻopoʻopo ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni, vāhenga hihifo. Talanoa ki he mahuʻinga e moʻui lelei. Ko ʻetau tala leva ʻe toki tuku atu ki hotau fāmili taʻesiʻi. ʻO hangē ko e tuʻutuʻuni kuo ʻosi tali mo e ngaahi siasi. ʻAi fakafuofua ʻetau tēpile meʻatokoni. ʻAi mai e ngaahi meʻatokoni fakamoʻui lelei. Ko e talanoa ki ai ki he motuʻa ni. Ko ʻetau ʻauʻaufoʻe fakalaumālie. ʻOku fenāpasi pē mo e ʻauʻaufoʻe mei he holo fakaesino fakamoʻui lelei. He vaʻinga ʻa e fili. Mo ʻene ngaahi fakaʻaiʻai, pe ko ʻene ngaahi tāmate pe fakalavea, pea monumonuka ai hono ngaahi kupu ko koe mo au ʻi hono sino hā mai, pe te tau kumi leva kitautolu ki he ngaahi faitoʻo hala. Te tau ʻalu leva ki he phenomena ʻo e ʻaho ni, tapu moutolu kui ko e addiction. Ko ʻetau kumi faitoʻo tokua ʻi hotau ngaahi lavelavea fakaeongo pe fakaeʻatamai, ki ha ngaahi faitoʻo te tau tui ko e meʻa ia, pea te tau ʻāsili vilo ai pē, vilo ai pē, kae ʻoua kuo ʻave kitautolu ʻe mate. ʻI ha taimi teʻeki taimi ia ke tau mate. Ko e talanoa ki ai ko hono ʻomai moʻui lelei. Ko homau ngafa fakatakilotu pē eni. He naʻe hāʻele mai e ʻEiki ke maʻu ʻa e moʻui ʻo maʻu kakato. Maʻu e fiefia, maʻu ke hulu. ʻA e fiefia ʻoku makatuʻunga ʻi he kakato e fiefia ʻoku moʻoni. ʻE toki maʻu pē ʻe he ʻEiki, ʻete ofi ki ai. Heʻene kei siʻi ko e tala ia ʻa Luke, naʻa nau ō ki he temipale ʻo hangē ko e anga maheni. ʻOsi hono kumi e kiʻi tama ʻo maʻu atu ki he uhunga e kau akonaki. Fakalea ʻe Luke, naʻa nau foki leva ki honau kiʻi ʻapi, pea ne lalaka ai ki muʻa ʻi he sino, mo e ʻatamai, mo e laumālie. Ko e kakato e moʻui. Tonga, ko e ui ke moʻui kakato. ʻOku ʻikai ko e ui pē ke fakalaumālie ʻa taha. Ko e kakato e moʻui. Ngaahi ongo, ʻetau fakakaukau. He kapau he ʻikai te tau ʻā tokanga, ʻe moʻoni leva ʻa e taha e ngaahi tohi ʻa Sangatu Pita, ko e fuʻu laione ʻoku ngungulu, te nau lamasi ke keina kitautolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku fuʻu mahuʻinga e ʻaho ni, mo ʻene felāveʻi mo e toko tolu ko ē. Nounou e taimi ia ke u lave ki he ʻuhinga hoʻo moʻui. Ko e tīkoni ia, ko e sevāniti. Ko e ui ia he ʻaho ni ke fakasevāniti, fakatalutalu ia mei muʻa. Fuʻu mahuʻinga ʻaupito ia. Kapau ʻoku ʻikai ke toʻotoʻo loto ia, ko e vavevave ʻetau hiki hake tuʻunga. Mou sevāniti mai, ko au ko e ʻeiki. Mou ui meʻa, mālō e laumālie. Ko e faʻahinga fakakuihi ia ʻe vave ai ʻetau hē. Hapai mai he kakai e silini, ʻa e paʻanga. ʻOku hangē pē ʻoku veipā pē ʻaho ni ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, mo e feinga e fili. Ko e lahi ange pē hoʻomou ofi ki he ʻEiki, mo mou feinga fakamāʻoniʻoni, ko e lahi ai pē ia tukituki mai ʻa e fili. ʻOua te mou tokanga ki ai. Ko e ngaahi fakaʻilonga pē ke ʻāsili ʻo mou kītaki tōnunga ki he tefito hoʻomou ui. Ofi ki he ʻEiki. Ke fakaʻosi ʻaupito, neongo momona e ʻaho ni, mo hono ʻuhinga. Mou fakanofo tīkoni. Lafilafi ki heʻetau faʻē tapu. fefine naʻe foaki he lalo kolosi. Ke laveʻi pē ngaahi fakaʻuhinga fakafolofola kehekehe. Ka ʻoku māmālie pē ʻene mahino. ʻOsi talanoa pē folofola, maama motuʻa, maama foʻou ki he fefine ko eni. Kae māmālie pē haʻu e mahino, ka ʻoku ou toe ʻomi pē, toe toʻo mamafa pē mo ia. Ko ʻene ngaahi hā ʻoku fai holo ʻi māmani, ko e hā pē mo e tokanga fakaefaʻē. Ka pōpoaki motuʻa pē ia. Ka ʻoku ou toe ʻomi pē ki heʻetau fānau tama kuo mou ʻomi. Lafi kiate ia. Naʻa ku lave ʻanenai ko e tali ki he anga maʻa ʻe ʻikai ke tau lave tautolu. Unu ki ai. Lau e Losālio ke moʻoni. Pea toki fua leva hoʻomou ngāue fakasevāniti. Ka ʻikai ia ko e hoko ko e koto longoaʻa ʻataʻatā pē. ʻA ke fuʻu semipale tatangi. He ʻaho ni, tau fanongo he lea, ko e lea, lea. Words, words. Mahuʻinga pē ia. Ka ko e lea ko ē ʻa koe mo au ʻoku ui, ko e lea ia ke ongo mai ʻoku loloto. He naʻe lalanga ia he fakalongolongo tā tuʻo lahi he ʻao e ʻOtua. Ko ʻetau lea faka-Katolika ki ai, meditasion, fakalongolongo tā tuʻo lahi. Tau monūʻia pē naʻe hake mai e lotu ʻo e folofola. ʻOsi pē mei ai e taʻu ʻe 18 nai, kuo toe tuku mai e folofola, pea toe ʻomi ai mo e ʻEukalisia. Ngaahi ouau toputapu siasi. Ko hono ui fakatīkoni kimoutolu ke mou ngāue he potu ko eni ʻoku ui ko e tēpile ʻa e ʻEiki. ʻAi ke mou ʻapasia moʻoni ki ai. ʻAi ke mou tui moʻoni ki he meʻa te mou hiki hake. Ko ʻene toputapu ia, ko e ʻafio moʻoni, ko e sino moʻoni eni ʻo e ʻEiki, mo hono taʻataʻa moʻoni. Ko ʻene kakato ʻetau fakahikihiki mo ʻetau feinga māʻoniʻoni ʻi māmani. Tau maʻu e pakipaki mā, pea ko e konga ia hoʻomou ui. Lalanga e tomuʻa ʻapasia ki he meʻa ʻoku mou fakahoko ʻi he potu tapu mo hono tēpile, pea ʻave ki he ngaahi ʻapi, lata ke ʻaʻahi ki he kau masiva. Ko e uho ia e ui fakatīkoni ke tauhi fakasevāniti. ʻAʻahi, ʻave ki ai e ngaahi tokoni. Ko e masiva ʻoku ʻikai ke toulekeleka pē. ʻAmu ange e masiva. Tōnounou fakafokotuʻutuʻu e moʻui. Fānau toʻutupu he ʻaho ni. ʻAlu ki ai. ʻOku fiekaia hotau kakai. Fiemaʻu e ngaahi tokoni fakalaumālie. Ko e niʻihi ʻoku ʻikai ke lava mai ki he ngaahi faiʻanga lotu. Ō aʻu ki ai. Mou ō ki ai. Ka ʻoku ui kitautolu he siasi, ʻikai fakangatangata pē ki loto falelotu. Tau ō atu. Pōpoaki e lea, taha e kau lea fakakoloa he ʻaho ni. Ongo papālangi, nau ʻi he Siaʻatoutai. ʻOmai ʻa e ʻīmisi ʻo e siasi. Ke kau ai e siasi. Tefito he ui e fekau lahi, mou ō. Kamata pē ʻi hotau ngaahi loto fale. ʻI ai ha faʻahinga ʻoku lava ō ki muli, fakafetaʻi, lotua mo hūfia kinautolu. Ka tau feʻaluʻaki pē kitautolu ʻi Tonga. ʻOku monumonuka ngaahi loto fale. Ko e ui ʻa e tīkoni mo e ui faifekau. Ko Sēsū eni ʻoku nau nofo tatali mai. Lahi e lavelavea he ngaahi social media. Ko hotau ui. Kamata kitautolu, feinga ke tau mapulea meʻa kotoa pē ʻo kau e social media. ʻOku mafatukituki hoʻomou ui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe mafatukituki. Tala ʻe he ʻEiki ʻoku haʻana e ui kiate kimoutolu. Lelei naʻe fai e taʻu 2000 kuo hili. Haʻu kiate au kimoutolu ʻoku mafasia mo ongosia. Maʻamaʻa pē ʻene kavenga ʻaʻana. Pea te mou maʻu ha mālōlō lelei. Mālōlō lelei ia ʻe kanoloto ʻaki hoʻomou ui kau tangata. Feinga ke mou fakamāʻoniʻoni hoʻomou moʻui. Kae moʻoni hoʻomou ō atu, mou faitoʻo e ngaahi loto. Pea ʻe ongoʻi ai hano sino hā mai, ʻe ongoʻi ai e ngaahi fāmili, ongoʻi ai ʻi Tonga ʻoku ʻi ai e fakafoʻou ʻoku moʻoni. ʻI tomuʻa kamata he kau ngāue tapu ʻo e lotu. Nautolu naʻa nau hanga ʻo tūtuuʻi moʻoni e folofola. Toe sino atu heʻenau moʻui ʻaki. Koto fakaliuanga ia. Fakaʻaiʻai ia ki ha māmani ʻoku hanga mai ngaahi meʻa fakalakalaka kehekehe ke ne vaevaetuʻua, pe fakasiʻia ʻa e ui māʻoniʻoni, mo e kei moʻoni ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Makatuʻunga meʻa lahi, kaungā fononga, fakaʻosi ʻaki ia. Fakaloloto ʻetau tui, mo e koloa naʻe ʻomai he lotu. Neongo e tala ʻa māmani kei pēpē ʻa e lotu ʻi Tonga. Fakahoa ki he ngaahi fonua muli. Ngaahi fonua ena naʻe muʻomuʻa ki ai e lotu, nau toe foki nautolu fakamatelie. Naʻa ko ʻaku e taimi pē eni ke ui kitautolu he kiʻi fonua siʻi, ke tau tala moʻui e ʻOtua. ʻIkai ke ʻamanaki e motuʻa ni ʻe tuʻu atu heni mo ko hai kita ke aʻu ki he fuʻu lakanga tapu. Ofiofi atu ke momona melie e kau saianiti muʻa. Ko e fua tapu pē ia lotu ʻetau fanga kui ʻi Tonga. Mātuʻa ʻoku nau kei mateaki ʻa e lotu, siʻi kau tangataʻeiki. ʻOku kei ngangatu ai pea māfana ai fai kātoanga hotau kiʻi fonua. Talamonū atu e toenga e efiafi ni, kiʻi lōloa e fakahohaʻa, kae hoko atu ʻetau kātoanga, ʻe tāpuekina kitautolu ʻe he folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki. Ko e konga eni hono tolu, ko e fai ʻa e fakapapau ʻa e toko tolu ʻoku ʻamanaki ke fakahoko honau fakanofo tīkoni, ʻa ia ko ʻenau fakapapau ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki Katinali, kae ʻumaʻā e siasi, pea mo e kāingalotu kotoa ʻoku nau ua lolo ʻi he falelotu fakaʻepisikopō ʻi Maʻufanga. Liliu e meʻaʻanga pea ʻoku ʻamanaki ke ui kinautolu ʻe he faifekau ʻoku ne tataki mo tokoni ki he ouau ke fakahoko ʻi muʻa ʻi he ʻEiki ʻEpisikopō ʻa e fakapapau ʻa e toko tolu ʻoku ʻamanaki ke fakanofo kinautolu ki he lakanga tīkoni, ʻa ia ʻoku tokangaʻi ʻe Pātele Mateo Kivalu. Lolotonga ni ʻoku nau ʻi muʻa fakaʻapaʻapa, ʻoku nau lava atu leva talitali ke fakahoko ʻa e ouau ko ia ki he ʻEiki Katinali. ʻA ia ko kinautolu ʻa e fānau ʻoku teuteu he efiafi ni ko Filipe Tuiono, Savea ʻUlavalu, pea mo Sosefo Tolu. Tumutumu eni ʻoku nau fakaʻamu ki ai ʻa e mōmeniti ko eni ke fakahoko ai ʻenau tukupā ʻi he efiafi ni. Tuʻunga ʻi hoʻo fili tauʻatāina. Fatongia fakatīkoni te mou fakahoko ʻi he funga ʻo homou nofoʻanga maʻa taʻemali. He ko e fakaʻilonga ia mo e makatuʻunga ʻo e ʻofa fakatauhisipi. He ko e matavai makehe ia ʻo e fua lelei fakalaumālie ʻi māmani. ʻI he moʻui ni te mou ʻofa moʻoni ai kia Sēsū Kalisito, homou ʻEiki. Pea ʻoku fakatapui foʻou mo makehe ai kimoutolu, ʻi hoʻomou pīkitai kia Kalisito. ʻAki e kotoa homou loto, pea te mou tauʻatāina ange ai ke tauhi ki he ʻOtua, pea mo e haʻa tangata. ʻO fakautu mauku ai e ngāue fakakalisitiane, ke fakafokifoki mo fakafoʻou ʻa e moʻui. Pea ʻi hoʻomou moʻui, mo homou ʻulungaanga, te mou fakamoʻoni ai ki ho fanga tokoua, mo e ngaahi fanga tuofāfine ʻi he tui, ko e ʻEiki ʻoku ke tauhi ki ai he kāinga. Pea ko ia ai ʻoku ou fakafehuʻi atu ai kiate kimoutolu, Savea ʻUlavalu, Sosefo Tolu, Filipe Tuiono, pea ʻoku mou fakapapauʻi mai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e siasi, ʻa homou nofoʻanga maʻa mo taʻemali. He ko e fakaʻilonga ia ʻo hoʻomou foaki kimoutolu kia Kalisito, koeʻuhi ko hono puleʻanga, pea mo hoʻomou tauhi ki he ʻOtua mo e haʻa tangata ʻi he kotoa hoʻomou moʻui. Ko ia ʻoku ou fakapapauʻi atu. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne faitokonia kimoutolu ke mou taupauʻi ʻa hoʻomou fakapapau kuo fai. ʻE hoku ngaahi foha ʻofeina, ʻEiki, ke fakanofo kimoutolu ki he lakanga tapu ko e tīkoni, kuo pau ke mou fakapapauʻi mai ʻi he ʻao ʻo e haofanga ni ʻa hoʻomou loto moʻoni ke mou tali ʻa e lakanga ni. Pe ko hoʻomou loto moʻoni ia ke fakanofo kimoutolu ʻo fakatapui ki he fatongia fakatīkoni ʻi he Siasi, ʻaki ʻa e hilifaki nima mo e meʻaʻofa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia, ko hoku loto moʻoni ia. Pe ko hoʻomou loto moʻoni ia ke mou fakahoko ʻosikiavelenga ʻa e fatongia ni ʻi he anga fakatōkilalo mo e ʻofa, koeʻuhi ke mou tokoni ai ki he ʻEiki ʻEpikopō mo e kau faifekau ʻi he tauhi ki he kāingalotu. Ko ia, ko hoku loto moʻoni ia. Pe ko hoʻomou loto moʻoni ia ke mou taupauʻi ʻa e misiteli ʻo e tui, ʻa ia ne malanga ʻaki ʻe he kau ʻaposetolo, ʻi he talaki ʻo e tui, ʻi he lea mo e ngāue, ʻa ia ʻoku akonekina ʻe he ongoongolelei ʻi he tukufakaholo mai ʻa e Siasi. Ko ia, ko hoku loto moʻoni ia. Pe ko hoʻomou loto moʻoni ia ke mou taupauʻi mo fakalolotoʻi mo moʻui ʻaki e faikole, ke mou taau mo e ngafa ʻo e lakanga ni, ʻo mou tauhi ai ki he ngaahi ouau ʻoku fiemaʻu ke mou kātoangaʻi fakaʻaho, ʻo fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e Siasi maʻa māmani kātoa. Ko ia, ko hoku loto moʻoni ia. Pe ko hoʻomou loto moʻoni ia ke filioʻi hoʻomou tōʻonga moʻui ʻo fakatatau ki he tā sīpinga ʻa Sēsū Kalisitō, pea mo tufaki hono sino mo hono taʻataʻa ki he kāingalotu. Ko ia, ko hoku loto moʻoni ia. Pe ʻoku ke palōmesi mai kiate au ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakaongo, pea pehē kia kinautolu ko ē te nau hoko mai ʻiate au? Ko ia, ʻoku ou fakapapauʻi atu ʻa ʻeku palōmesi. Tauange mo e ʻOtua kuo ne kamata e ngāue lelei ni ʻiate koe, ke ne fakakakato ia. ʻĒmeni. Pe ʻoku ke palōmesi mai kiate au ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakaongo, pea pehē kia kinautolu ko ē te nau hoko mai ʻiate au? Ko ia, ʻoku ou fakapapauʻi atu ʻa ʻeku palōmesi. Tauange mo e ʻOtua kuo ne kamata e ngāue lelei ni ʻiate koe, ke ne fakakakato ia. ʻĒmeni. Pe ʻoku ke palōmesi mai kiate au ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakaongo, pea pehē kia kinautolu ko ē te nau hoko mai ʻiate au? Ko ia, ʻoku ou fakapapauʻi atu ʻa ʻeku palōmesi. Tauange mo e ʻOtua kuo ne kamata e ngāue lelei ni ʻiate koe, ke ne fakakakato ia. ʻĒmeni. Kāinga ʻofeina, ke tau kole leva ki he ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi, koeʻuhi ke ne ʻaloʻofa huaʻi hifo e ngaahi meʻaʻofa fakahēvani ki he kau tamaioʻeiki ko eni, ʻa ia kuo nau fili ke nau hoko ki he lakanga tapu ko e tīkoni, e litanie ʻo e kau māʻoniʻoni. ʻAmeni. ʻOtua, ʻa e ngaahi fofonga ʻi fonua ki heʻemau kole ni. Mau vakai ki he kau tamaioʻeiki ni ʻoku nau feʻunga mo taau ke nau hoko ko e kau tīkoni. Ko ia ai ʻoku mau kole atu ke ke tāpuakiʻi mo fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu. ʻOku mau kole atu eni ʻi he huafa ʻo Kalisito ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimautolu. ʻOku hoko ia ko e matavai ʻo e langilangi fua pē. Pea ʻoku ke fakafou mai ai ʻa e tuʻunga mo e fatongia ki he tokotaha kotoa pē. ʻOku tuʻuholoaki hoʻo ʻAfio, pea kuo ke fakatapui hoʻo fakatupu mo fakafoʻou ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisitō, ka ko homau ʻEiki. Ko ia hoʻo folofola, ho mafai, pea mo māfimafi. Tōkaʻimaʻananga e meʻa kotoa pē, pea ʻi hoʻo palōfitesi ʻo taʻengata, tonu ai e fakafōtunga e meʻa kotoa ʻi hono taimi takitaha. ʻOku hōifua finangalo ke hoko e siasi ko e sino ʻo Kalisitō, ke hoko hono kānokato ko e temipale foʻou mo lahi ange fau. ʻOku ke finangalo ke fakateungaʻi ʻaki ia hono kalāsia, pea mo ke fakahaohaoaʻi ia ʻaki e ngaahi mēmipa kehekehe ke nau tauhi ki ho siasi ʻi he uouangataha. Naʻa ke fakahoko e fatongia e lotu mo e tauhi kakai ke fakakolōliaʻi ai ho huafa. Pea mo fakahoko ai ʻa e tauhi ki ho fale tapu. Pea naʻa ke fili ai e fānau ʻa Līvai, pea ke foaki ai ho tāpuaki ko honau tofiʻa taʻengata. ʻI he ngaahi ʻaho ʻo e kamataʻanga ho siasi, naʻe fakaivia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni e kau ʻaposetolo ho ʻAlo, ke nau filifili ʻa e kau tangata lelei ʻe toko fitu ke tokoni kiate kinautolu ʻi he ngaohi honau ngaahi fatongia fakaeʻaho, ka nau ʻatā kinautolu ki he lotu mo e malanga. ʻAki ʻa e lotu mo e hilifaki nima kiate kinautolu pea naʻe fakahoko ai ʻe he kau ʻaposetolo ʻa e kau tangata naʻe fili ke nau tauhi e tēpile ʻo e feilaulau. ʻEiki fofonga, ʻofa mai ki hoʻo kau tamaioʻeiki ni, ʻa ia ʻoku mau fakahoko ki he lakanga ko e tīkoni, ke nau fai fatongia ʻi hoʻo ʻaletale toputapu. ʻEiki, foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu ke mālohi ai hoʻo ngaahi meʻaʻofa ʻe fitu, pea ke fakahoko fakalelei ai honau fatongia. Tauange ke nau tuʻu ki muʻa ʻi he moʻui ʻaki ʻa e vilitute kotoa pē, ʻi he ʻofa ʻoku moʻoni, ʻi hono tokangaekina e kau mahaki mo e kau masiva, ʻi he mafai fakatōkilalo, ʻi he loto kātaki moʻoni, pea mo e moʻui māʻoniʻoni foki. Tauange fakahā ʻi honau ʻulungaanga e tauhi lelei ki ho ngaahi fekau, pea ke ne tataki ʻa e kakai ke nau faʻifaʻitaki ki he moʻui angamaʻa. Tauange ke nau tuʻu mālohi mo taʻemauea ʻia Kalisitō, ke nau fakahā ai ki māmani ʻa e fakamoʻoni ʻo e konisēnisi ʻoku moʻui. Tauange ke nau faʻifaʻitaki ai ki ho ʻAlo ʻaki ʻene moʻui, he ko ia naʻe hāʻele mai ke ne tauhi fakaetamaioʻeiki kiate kitautolu, pea ke tau fakataha ai mo ia ʻi hēvani. Pea ʻoku mau kole eni ʻia Kalisitō ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki, ʻa ē ʻoku ne ʻafio fakataha pea mo e ʻAfiona, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua ai pē taha ʻo taʻengata pea taʻengata. Kuo kakato ʻa e ouau ʻo e fakanofo, ʻa ia ʻoku fakaʻosi mai ia ki hono fakateunga ʻo e kau tīkoni ʻi he efiafi ni. ʻA ia kuo nau maʻu kakato e lakanga tīkoni, ko Tīkoni Savea ʻUlavalu, Tīkoni Siaosi Tolo, pea mo Tīkoni Tuʻiono. Fakafetaʻi ʻi he lava lelei e ouau ko ia, ʻa ia naʻe fakahoko ai e fakateunga ʻe he ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e fakamehikitanga ʻi he efiafi ni, ko e konga ia fakalāngilangi ʻo e ouau ni. ʻI he taimi ni ʻoku nau fononga atu leva ke teuteu ʻa e tēpile taumafa, Liturgy ʻEukalisia, mo fakakakato ʻa ʻenau ouau honau fakanofo ʻaki hono foaki ʻo e Tohi Tapu, kae ʻumaʻā ʻenau misa kiate kinautolu. Tali ʻa e ongoongolelei ʻa Kilisitō, Savea. ʻA ia kuo ke toki hoko ni ko hono mateaki. Tui ki he meʻa ʻoku ke leaʻaki. Akoʻi ʻa e meʻa ʻoku ke tui ki ai, pea moʻui ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ke malangaʻi. Ke tali ʻa e ongoongolelei ʻa Kilisitō, Siosefa, ʻa ia kuo ke toki hoko ni ko hono mateaki. Tui ki he meʻa ʻoku ke leaʻaki, pea ke akoʻi ʻa e meʻa ʻoku ke tui ki ai. Moʻui ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ke malangaʻi. Ke tali ʻa e ongoongolelei ʻa Kilisitō, Filipe, ʻa ia kuo ke toki hoko ni ko hono mateaki. Tui ki he meʻa ʻoku ke leaʻaki, akoʻi ʻa e meʻa ʻoku ke tui ki ai, pea moʻui ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ke malangaʻi. ʻĀmeni. Ko e ʻEiki. Kakato ia e ouau fakanofo, pea kuo feʻiloaki ai e Katinali, pea mo e kau tīkoni foʻou, pea te nau lava atu leva pea nau ki honau ngaahi fāmili ʻo feʻiloaki mo kinautolu. Kimuʻa pea nau kau atu ki he tēpile ʻo e ʻohomohe he efiafi ni. Hiva atu ē, ko e fakahā ia ki he fiefia ʻi he aʻusia ʻe he toko tolu ni ʻa e lakanga tapu ʻo e tīkoni. Pea kuo lava ʻenau feʻiloaki mo honau ngaahi fāmili, taha ʻo kinautolu, fānau ko eni kuo mole ʻa e tamai, ʻoku ou vakai atu ki heʻene loʻimataʻia. Ka ko hono fakakātoa, ko e loʻimata fiefia pē ʻi he ʻEiki. Pea kuo nau lava atu leva ke feʻiloaki pea mo honau ngaahi taʻokete pātele kimuʻa pea hoko atu ki he konga fakaʻosi, ʻa ia ko e litusia ia ʻo e ʻEukalisia, pe ko e kātoanga e tēpile ʻo e ʻohomohe. ʻEiki, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsí ni, ko e tuʻunga ʻemau fai tāpuekina, koeʻuhi ko e mā kuo mau momoi atu ki he ʻAfiona. Ko e fue kakava ʻa e tangata kotoa ʻi he kelekele, tauange ke hoko eni ko ha mā fakamoʻui maʻamautolu. ʻEiki, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsí ni, ko e tuʻunga ʻemau fai tāpuekina, koeʻuhi ko e uaine kuo mau momoi atu ki he ʻAfiona. Ko e fue fakaongosia ʻo e tangata kotoa ki he fuʻu vaine, tauange ke hoko eni ko ha inu fakalaumālie maʻamautolu. Koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻEiki ē, manavaʻofa ke fakatoputapui ange ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni kuo tuku ʻi ho ʻōlita. Pea ke hoko ʻemau feilaulau fakalaumālie ke ngaohi ange ai kimautolu ko ha meʻaʻofa taʻengata maʻa e ʻAfiona. Mau kole atu eni hūfanga ʻia Kilisitō ko homau ʻEiki. Tukuange ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, Tamai Māfimafi mo Moʻui Taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē mei he ngaahi feituʻu kotoa ke fai ʻa e fakamālō ki he ʻAfiona. ʻOku ke fakafonu homau ngaahi loto ʻi he fiefia lolotonga ʻoku fakalāngilangiʻi ai e ongo ʻaposetolo, Sangato Pita mo Sangato Paula, ko homau taki ʻi he tui, pea naʻa na loto-toʻa ʻi hono malangaʻi ho ongoongolelei. Naʻe fokotuʻu ʻaki ʻe Pita ʻa e siasi mei he fale tōnunga ʻo ʻIsileli, kae fakahoko ʻe Paula hoʻo ui ki he kakai ʻo e ngaahi puleʻanga ʻo e Senitaile, pea ne hoko ai ko e faiako ia ʻo māmani kātoa. Naʻa na fakahoko hona fatongia ʻo fakatatau ki hona takitaha ui, pea naʻa na fakatahataha ai ho kakai ki ha fāmili pē ʻe taha ʻia Kilisito. Naʻa na pekia maletile fakatouʻosi, pea ʻoku ʻiloa ai kinaua ʻi māmani kātoa. Pea ko ia ai fakataha mo e kau hiva ʻa e kau ʻāngelo langi na, ʻoku mau fie fakaongo atu homau leʻo ni mei lalo ni, ke vikia ai pē ʻa e ʻAfiona, ʻo mau pehē maʻu pē. tāpuekina ai kiate koe ʻa e feitaulalo ka ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni, ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, pe ko ha meʻa tokoni fakalaumālie eni maʻamautolu. ʻI he pō mo e ʻaki ʻo ʻene pekia naʻa ne toʻo ai ʻa e mā ʻo ne fakafetaʻi, pea ne toki pakipaki ia ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. ʻI he hili pē ʻenau taumafa, naʻa ne toe toʻo foki mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē, pea ne toki ʻoange ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe lauikuonga pea taʻengata, pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatu ai pē pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoi hake ni ki he ʻAfiona, ʻa e pane ʻo e moʻui pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e feitaulalo ʻa e ʻAfiona, tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke vaʻe ʻo tauhi he lotolotonga ʻo ho ʻao, ʻEiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoi ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ē kuo ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ki he ngaahi founga ʻe fou muʻa ki ho siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu ʻi he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani hono kakai, pehē foki ki homau Tuʻi Tapu ko Leone 14, homau ʻEpikopō Kātinali Mafi, mo e faʻahinga tapu hono kātoa. ʻEiki ē, ke ke ʻasi taulalo muʻa ki homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mei he ʻamanaki ki he toetuʻu, mo e kāinga pekia soa pē, koeʻuhi ke nau mātā e hūfia hoʻo fofonga. ʻAsi taulalo mai muʻa kiate kimautolu hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, mo Sangato Siosefa ko hono hoa, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, mo e kau māʻoniʻoni fua pē, ne nau fakahōifua ʻi he fonua lolo ni, ʻo mau fakalikelike ʻa koe mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi. Koeʻuhi ko Sēsū Kalaisi, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai hake eni ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e langilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. Ke tau fai kole leva ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻaki pē ʻa e ngaahi lea ko ē naʻe fai ʻo tau akonekina ki ai ʻe hotau Fakamoʻui. Tamai. Fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. Kae fai tau lalo ke toka ʻo melino he lotolotonga homau ngaahi ʻaho, pea tuʻunga ʻi he tokoni mo e ʻaloʻofa, tauange mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo ʻo talifaki ha toe hāʻele mai homau Fakamoʻui ko Sēsū Kalaisi. ʻEiki Sēsū Kalaisi, naʻa ke folofola ki hoʻo kau ʻaposetolo ke pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino ʻoku foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa ho Siasi. Pea ke tuku mai maʻamautolu hoʻo melino mo e uouangataha ho puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio ai pea ke pule ʻo taʻengata pea taʻengata. Tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Kaungā fononga ʻi he tui, ke tau fefoakiʻaki leva e melino ʻa Kalaisi. eni e Lami ʻa e ʻOtua kuo ne fua ʻo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ka ko kinautolu kuo fakaafeʻi ki he kātoanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ʻikai taau ke ke hāʻele mai kiate au. Folofola mai pē, ʻe moʻui ai hoku kiʻi laumālie. Pea ʻoku kei longonoa he lava e taimi tapu, pea ko e hoko atu eni ki he tali ʻEiki, ʻoku kei siʻi longo pē ʻa e kāingalotu, kae leva ke kakato e ouau pē ʻi he tēpile taumafa, pea toki hoko mai ki he kāingalotu. Ko hono fakakātoa ʻoku māʻili mokomoko ʻa e fai fononga holo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he feohiʻanga ko eni, ʻi he ngaahi hiva fakafetaʻi mo fakavīkiviki. ʻIo, naʻa mo e fofonga ʻo kinautolu ʻoku ʻi heni, ʻoku nau mātuʻaki ongoʻi ʻa e fakafetaʻi, ʻoku nau ʻātolasio, ʻoku nau fakalongolongo pē ʻo fakalaulotoa ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki kuo fai maʻa ʻenau moʻui ʻi ha kātoanga mahuʻinga ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku tala pē ʻe hono lanu ʻo e ʻaho ko eni ko e lanu kulokula, ʻo ʻuhinga ia ko e fakamanatu ki he ongo māʻoniʻoni naʻa na pekia, ʻoku fakamanatu he siasi ʻi māmani, ʻa Pita pea mo Paula. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e lanu kulokula, ka ko e faʻahinga maheni ʻoku lanu hinehina pē ʻa e ngaahi fakanofo ʻo kapau ʻoku ʻikai ko e ʻaho ʻo Pita mo Paula. Ka ʻoku lanu taʻataʻa ʻa e feohiʻanga ni, pea ʻoku ongoʻi he loto ʻa e fakafetaʻi. Hangē pē ko e laumālie ʻoku māʻili e funga fonua pea ʻi Tonga, ko e fakafetaʻi ʻo e loto lelei naʻe hāʻele mai mo e ʻEiki ʻo fou mai he kau muʻaki ʻomi lotu, ʻa siʻi kau faifekau, ʻa siʻi kau pātele ʻi he ngaahi konga kimui, mo e kakai kotoa pē naʻa nau afea Tonga, koeʻuhi ko e kosipeli ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi. Ko e senituli ʻe ua e lotu ʻi Tonga, pea ʻoku tuʻu kalikali e kakai ke fakamoʻoni ko e moʻoni ʻoku ko Tonga ʻoku ne ʻOtua ʻaki pē ʻa e ʻEiki ʻOtua. Fakafetaʻi mau laumālie he efiafi ko eni, mau aʻusia ha kātoanga fiefia, kātoanga māfana, ʻoku fonu ʻa e falelotu pē mei muʻa ʻo aʻu pē ki he matapā tapu ʻoku fai ai e hū mei he fofonga ki tahi ʻo e falelotu. Lolotonga ko eni ʻoku ʻaukolo mai pē ʻa e kāingalotu ke tali ʻa e sino ʻo e ʻEiki he kātoanga mamalu mo fakahisitōlia mo fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Pea ke tau ʻilo he taʻu ni pehē ni, he taʻu kahaʻu, pe te tau kei kau ha ngaahi kātoanga fakafetaʻi pehē ni. Ka ʻoku tau tui kotoa pē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai mamaʻo mei he ʻEiki, ʻoku ne ʻomi ʻa e faingamālie. He ui tangata kuo fai ki he toko tolu tīkoni foʻou kuo toki fai ʻenau fakanofo. Pea ʻoku hoko ko e tāpuaki ki he loto fale ʻo e siasi, ko e tāpuaki ki he fonua mo Tonga. ʻOku ou tui ko e laumālie ko ia ʻoku māfana e loto kotoa pē mo e fakafetaʻi he efiafi ko eni, ʻe aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Ngaahi hiva mālie naʻa mou meʻa ki ai, ko e hiva kotoa pē ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki. Neongo ko e palokia pē ʻe ua ʻoku nau lava mai fakafofongaʻi, ka ʻoku ou tui ko e toenga ʻo e kāingalotu naʻa nau kaungā hiva fakataha pē ke hiki e lāngilangi ʻo e ʻEiki he efiafi ni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e ʻEiki Katinali pē, ʻAmenani Soane Patita Paini Mafi, ko ia naʻa ne tataki ʻa e ouau pea mo e fakanofo ʻo e efiafi ni. Pea mei he kakato kotoa e kau tauhi palokia ʻi Tonga ʻEiki ni, tokosiʻi pē ʻa kinautolu naʻe lava mai mei tokelau, koeʻuhi ko e taimi nounou pea mo e anga fetuʻutaki, ka ʻi honau loto ʻoku nau kau fakataha mo kimautolu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻE ʻalu ʻa e ʻaho ko eni ʻo tatali mei muʻa pea ʻe tohi he manatu kau tīkoni foʻou naʻe fakanofo mautolu ki he lakanga ko eni fakahisitōlia ʻi he 200 taʻu ʻo e lotu ʻi Tonga. ʻIo, ʻoku pōlepole Tonga kotoa. Neongo ko e fungavaka ʻo e Siasi Uēsiliana naʻa nau kātoangaʻi mo fakaʻilongaʻi, ka ko e kātoanga ʻa e Tonga. Fakafetaʻi ʻEiki naʻe ʻikai ke ke liʻaki ʻa Tonga, naʻa ke ʻomi ʻa e ongoongo ʻo e kosipeli, mau ʻinasi ai pea mau fiefia ai ke fakafetaʻi atu. Taimi ni ʻoku kei tuʻu holo hake pē ʻa e kāingalotu ʻi he tali ʻEiki, he ʻoku hangē ko ia naʻa ku fakahā ʻanenai ange, ʻoku fonu hake falelotu, pea mei muʻa ni, ʻo aʻu pē ki he fofonga kimui ʻo e falelotu ʻoku kei. Koeʻuhi foki ko e falelotu ko eni ʻi Maʻufanga ni, ʻoku ngāueʻaki pē ʻa e lava atu ki muʻa, kuo ʻosi teuteu pē ʻi he feituʻu tali ʻeikiʻanga, ʻikai ke toe tuku mai ʻa e kau faifekau ʻo e ngaahi faingamālie tuku kehe ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lava ki muʻa, faingatāmaki pē he tokolahi pē eni, ʻi ai pē kau pātele te nau lava mai ke fakakakato ʻa kinautolu ko ia ʻoku ʻikai ke nau lava, ka koeʻuhi ko e tokolahi ʻoku makatuʻunga ai ʻa e feinga ke fakakakato ʻa e tafaʻaki ko ia. Ko hono fakakātoa ʻi heʻeku laveʻi atu, siʻi mo e lahi, nau feinga kotoa pē ke nau aʻu ki he tēpile taumafa, ke nau maʻu e sino ʻo e ʻEiki. Ko e efiafi ni ia. Ka te u tuku ange kia Halafue ke hoko atu muʻa e fakahā ʻo e efiafi ni, kau kiʻi kalo hake ki he tafaʻaki. Mālō ʻaupito e Lātū, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō atu koeʻuhi ko e fatongia mahuʻinga ko ia ʻoku lava ke fai mai ai ʻa e tokoni ʻi he tafaʻaki ko eni fakaletiō, ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai ʻa e ongoʻi māfana, koeʻuhi ko e laveʻi ko ia ʻa e poupou kotoa ko eni ʻa e kāingalotu ʻa e Siasi, koeʻuhi ko e fatongia mafatukituki kuo fili ki ai e kau tamaioʻeiki ʻe toko tolu ke nau hoko ki he lakanga tapu ko e tīkoni. Pea hangē pē ko ia ne mou meʻa mai ki ai, ʻi he kakato ko ia ngaahi ouau, fakanofo, lotu fakatapui ʻo e ʻEukalisia, pea pehē foki ki he vakai ko ia ki he taha ʻo e ngaahi litusia ʻo e ʻEukalisia, ko e lotua ko ia ʻo e meʻaʻofa, ko e ouau fakaʻEukalisia, ʻa ia naʻe fakahoko kotoa ia ʻo lava kakato ia ki he houa ni. Hangē pē ko ia ʻoku mou vakai mai ki ai, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e laveʻi koeʻuhi ko e niʻihi ko eni ʻo kinautolu ko eni ko e kāingalotu, nau kei tuʻu laine atu ai pē koeʻuhi ko e teuteu ko ia ke tali ʻa e ʻEiki, sino ʻo Kalaisi, ka ko e ouau ʻo e kominio, pea mo e ouau ko ia ʻo e tali ʻEiki, pea ka kakato pē ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻe hoko atu ai pē foki ki he kole ko eni hili ʻo e tali ʻEiki, fakamālō, pea mo e tāpuaki fakaʻosi ʻe fakahoko atu ia ʻe he tangataʻeiki kātinale, ko e tāpuaki fakaʻepisikopō, pea ka kakato ko ia ʻe hoko atu ai pē ki he hiva tuku. Ko e kau tīkoni ia, Filipe Tuʻiono, tīkoni Sosefo Tolu, tīkoni Savea Ulavalu. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē foki ʻa e vakai koeʻuhi ko e fāmili kae ʻumaʻā e kāingalotu. Ko hai ʻe taʻefiefia koeʻuhi ko e loto ʻoku houngaʻia ʻi he afeitaulalo ʻa e ʻOtua ki he lotu, mo e feinga ako kotoa ʻo fakakoloaʻaki e kau tamaioʻeiki ko eni ʻi he lolotonga ni. Ke tau lotu. ʻEiki ē, ke ke fakafoʻou ange ʻa e moʻui ʻo e Siasi ʻi he mālohi ʻo e sākalameta kuo mau tali. Pea tauange ko ʻemau pakipaki ʻo e mā ʻe fakataha mo e fakahinohino ʻa e ongo ʻaposetolo, ʻa hono pukepuke fakataha ai kimautolu mo e kau tīkoni ko eni kuo fakanofo. Mau kole atu e mālohi ni ʻi he huafa pē ʻo Sēsū Kalaisi, ko homau ʻEiki. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato. Kamata ʻaki e haʻofanga mamalu ʻo e efiafi ko eni. ʻO muʻa ke motuʻa ni ke ʻoatu ha fakamālō. ʻE Kātinale, ʻoku meʻa heni e Vika Senitale, kae ʻumaʻā e Vika Fakaʻepisikopō ki he kau pātele, Vika Fakaʻepisikopō ki he lao, Vika Fakaʻepisikopō ki he muʻa mo e fuakava. ʻOku meʻa heni pea mo kinautolu ʻoku nau tataki e ngaahi kautaha, ʻoku ʻi heni e kautaha Malia, ʻoku ʻi heni e kautaha Mafu Toputapu ʻo Sēsū mo Malia, ʻoku ʻi heni pea mo e ʻaʻahi ʻo hotau fonua, Ben McKenna. Kae pehē pē foki ʻa Pātele ʻAlikilangi, ʻemau kau fakataha he poupou ki he feituʻu na, ngāue mahuʻinga mo fakaʻeiʻeiki ʻo e efiafi ko eni, ʻikai ke mau lava ʻo fakasiʻia ʻa e ngāue lahi ʻoku ke fakahoko ʻi hono tataki fakatuʻamelie ʻa hotau taiosisi. Heni pea mo e fāmili, pea ʻoku fakafofonga fakamālō, faingamālie, pea pehē pē foki kātoa ki Siuma Fuaʻuta. Fakamālō e fakafofonga kuo fai ʻi he fāmili, ngaahi loto fale, fāmili ʻo e palokia, fāmili ʻo e taiosisi, he fakakakato. ʻIo, moʻoni e meʻa ʻe Kātinale, māfana hotau loto, fetāfeaki e ngaahi loto fale naʻe fakamaʻunga ʻenau moʻui ʻi he tāpuaki pea mo e lotu fakafou mei he ʻOtua. ʻIkai ha lea feʻunga ke ʻoatu ha fakamālō, kau hiva ʻeiki, ʻa e kau hiva ʻo e falelotu fakaʻepisikopō Malia Tupu ʻImakulata. Pea pehē pē foki ki he kau hiva fakaʻeiʻeiki ʻo e Pasilika ʻo ʻAtonio Pātua, hiva fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito ʻi he efiafi ni. ʻIkai ke u ʻilo ē pe te u lava tuʻu fakafēfē ke ʻoatu ha fakamālō fakaʻofoʻofa ʻaupito. Fakamālō atu ki he teuteu lahi kuo mou fakahoko. Pea ʻomai e fakafofonga atu pē ʻa e fakaafe mei he tau Vika Seniale, ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe ʻalu ha taha. Ko ʻene ʻosi pē ko eni, ko ʻetau fakatahataha ia ki he fofonga ʻapi ʻo ʻetau faʻē, ʻi he maʻu e kiʻi fakamāmālohi. ʻOsi ia pea tau toki mātuku ai pē mo e fakaʻofoʻofa taʻe hano tatau, fakalaumālie he efiafi ko eni. Fakamālō ki he kau tauhi misa, pehē pē foki ki he fāmili, pea mo e teuteu lelei, mo tona mo teuteu le kau ʻi hono teuteu lelei ʻo e feituʻu tapu ki he kātoanga mahuʻinga ni. Leveleva, fakahohaʻa, kae tatau atu. Mou meʻa ā kae ʻolunga, fai ʻetau tāpuaki fakaʻosi. Just overlook at the beginning. There's a couple of visitors here. I'd just like to mention Father Peter McKenna. He's here to run retreats here. Father Peter was a former superior of the Marist Fathers based in Fiji. Back in those few years ago, I was still in the seminary, and he ended up in the General House in Rome. It's good to see you, Peter, helping us with the retreat. And Father Aliki Langi, who was also involved in the leadership of our ceremony at Hihifo today. Ko Aliki Langi mo ʻosi meʻa pē mo lave ʻi he ngaahi fuoloa ʻi Filipaini, feituʻu kehekehe as a Marist. Pea ko eni kuo fakaʻosi ki ʻAositelēlia. Ta Aliki, fakafiefia ʻanenai ʻeta nofo fakataha ʻi he tēpile taumafa kātoanga Hihifo, pea mo tataki mai ʻa e vīsone ʻa Tama Tuʻi, kae ʻumaʻā e kāinga Hihifo, ʻi he sipoti. Meimei talanoa, lahilahi fakalotu pē ka te ʻalu fakaʻakapulu, ko Aliki foki naʻe ʻakapulu mei Hihifo, ʻeke ange pe ko e hā koā naʻe faʻa hoko sila ia ʻi Hihifo taimi. Ko e fāitaha ʻa e kolo. It's the secret, eh? Mātuʻa, ʻeiki e kolo. Anyway, fakafiefia pē mamata kia Fate Aliki. Kau tīkoni, mālō kuo lava ʻetau ouau. ʻOku mou kiʻi pōpao leva kuo teketeke māmālie atu ke folau. Mou folau ko ia, ʻoua naʻa manatu, mou sio mai ki taʻataʻalo atu. Siʻi loukinikini, ngaahi faʻē, ngaahi faʻē ʻe toko tolu ni, taʻataʻalo mai, ka ko ʻenau pōpoaki ʻofa, ʻo e hūfaki ʻoua naʻa ngalo. ʻO tētē mai pē pe ko fē feituʻu te tau ʻi ai. Ko e talamonū atu kia kimoutolu, lava ʻetau liturgy, kau hiva, kuo fakahoko atu ʻe he Chancellor kātoa. Fakamālō he liturgy fakaʻofoʻofa he efiafi ni, ke tau fakaʻosi. Ke tapu hā ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne faitokonia kitautolu. Tau hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke muʻa e fiemālie, pea ke mou ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. ko e eafo ē ʻo e fiefia pea mo e fakafetaʻi naʻe ongona atu pē mei he falelotu fakaʻepisikopō mei Maʻufanga. Ko e taha e efiafi fakakoloa mo fonu tāpuaki. Hangē ko e fakatapu kuo ʻosi hono fai ʻa e fonu ngutungutu ʻa e falelotu ʻi hono toutuʻua mo ʻahia e fāmili ʻo e toko tolu ko eni naʻe toki fai honau fakanofo, pea mo e fāmili ʻo e siasi, mo e fāmili ʻo e taiosisi. Lava mai e faʻahinga fakahihifo, koeʻuhi ko ʻenau fānau tama, ʻa Tīkoni Tuʻiono. Lava mai mo Maʻufanga ni mo e vāhenga ko e auloto ko eni, koeʻuhi ko ʻenau fānau tama, ʻa Tīkoni ʻUlavalu, pea lava mai pea mo Halaliku, ko ʻenau fānau tama ko Sosefo. Fakafetaʻi ʻoku ʻomi ʻe he tui, ʻomi ʻe he fiefia, ʻomi he houngaʻia, mo e tuku kolōlia ki he ʻOtua, ʻi he ui tangata kuo ne fai. Moʻoni, moʻoni ʻoku ʻikai faingofua ʻa e poletaki ki he fatongia ko eni ʻa e fānau ni. Ka ko e ʻaho fakafiefia eni ki he toko tolu ko eni, kuo nau aʻusia e sitepu ʻuluaki ke hoko atu ki he lakanga pātele, kuo nau aʻusia ia he efiafi ni. Fakahisitōlia e tohi, e tohi ʻo e manatu, ʻenau manatu, naʻe fai honau fakanofo mo fakakakato ʻi he lakanga tīkoni ʻi he taimi ko ia ʻo e kātoangaʻi ʻo e senituli ua ʻo e lotu ʻi Tonga. Fakafetaʻi ko e feohi ʻa e kāinga ʻo e ʻEiki, ʻoku taʻefaʻamalava ke fakamatalaʻi ʻa e māfana ʻa e fiefia. Mo e ʻafio heni ʻa e ʻEiki ʻi hono Laumālie ʻo fakakakato ʻa e feohiʻanga ko eni. Huanoa siʻi fofonga ʻo e ngaahi tamai pea mo e ngaahi faʻē ʻa kinautolu e fānau ko eni. ʻEnau fiefia mo fakafetaʻi ʻi he koloa kuo afea honau loto fale ʻi he ui ʻa e ʻEiki. Ka ko e ui ia ki he loto fale ʻo e siasi, ko e ui ki Tonga, kuo motuʻa e taʻu, tokosiʻi e kaungā ngāue, ʻoku fiemaʻu ha fānau ke nau poletaki, ke nau hoko ko e nima ngāue ʻo e siasi. Hangē ko ia naʻa ku fakahohaʻa ki ai ʻanenai ʻa e ngaahi hiva mālie, moʻoni e moʻoni. Naʻa mou meʻa pē ki ai he ngaluʻea, ko e hiva fakavīkiviki mo e tuku kolōlia ki he ʻEiki ʻi he aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho e ongo māʻoniʻoni ko ia, ko Sangato Pita pea mo Paula. Fakafetaʻi, tau kole pē ʻena hūfaki ke kolea ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke manatua Tonga mo hono kakai he senituli ua e lotu. Tau falala ki he ʻEiki ʻo hoko atu ai ʻetau tui mo ʻetau fononga, heʻikai ke tau tukuhāusia, he te ne kei tokangaʻi pē kitautolu. Ko ʻetau tauhi pē ʻa e ʻEiki ʻOtua pea heʻikai te tau masiva meʻa. Pea ʻe fakamālō lahi meiate au, koeʻuhi ko e ʻomi homou tokanga mei ʻapi na mo homou loto fale. Tau ʻinasi fakataha ʻi he kātoanga mo e misa fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Ka ko e fakakoloa mo e tāpuaki ki he siasi, ko e maʻu ha kau ngāue ke hoko atu ʻa ʻene ngāue. Pea ʻoku kei fiemaʻu pē ha tokolahi ke nau kau mai. Fakafofongaʻi atu ʻa e siasi mei he Katinali kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, tautefito ki he toko tolu naʻe fai honau fakanofo. Fakamālō atu e maʻu e faingamālie homou ngaahi loto fale, mau fakaʻefiʻefi atu ai he kātoanga fakafetaʻi mo e ouau fakakoloa ʻo e efiafi ko eni, ʻo tau ʻinasi fakataha ai. Meiate au, ʻoku ou tuʻu ʻofa atu ki he ngaahi fāmili mo e loto fale kotoa pē ʻi Tonga, ʻoku kei lotolotoi ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki, pea tuku ki he ʻEiki ke ne fakakakato kitautolu he senituli ua e lotu, ke tau hoko pē muʻa, neongo ko e kakai vaivai pē kitautolu, ka tau hoko ko hono nima ngāue ʻa e fatongia kuo ui kitautolu ki ai. Tau ngāueʻaki hotau kotoa ke langilangiʻia e ʻEiki. Ka te u ʻunuʻunu ʻaki e tafaʻaki kae tuku ange ki hoku hoa ngāue mei he Letiō Tonga ke ne fakakakato atu hoʻomou fatongia he efiafi ni. Pea ʻe tuʻa ʻofa atu mo e talamonū ki he kau tīkoni foʻou, hoko atu e ngāue ʻi he tui mo e falala ki he ʻEiki, te ne fakakakato homou fatongia mo hoʻomou ngāue. Mālō ʻaupito, fakamālō atu e Lātū Pātolo ʻa e vahevahe pea mo e tokoni lelei kuo malava ke ʻinasi ai e Tonga hono kotoa pē ʻi he efiafi ni pea mo e kakato ai pē foki. Fakamālō atu e Lātū Pātolo ʻi he tokoni ko eni ʻoku fakahoko mai ʻi he houa ni. Kakato ai pē foki ʻa e fakahoko fatongia atu ko ia ʻi he efiafi ni. ʻA ia ko fakafofongaʻi atu pē kau fakahoko fatongia ko Francine Francis Mailangi, Hilda Minoneti, Kato Kakalalino, pehē foki kia Vaoahi Lama, ko Hala Fuekoloi, fakamālō atu ʻi hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.